Ua matagofie lenei aso i le tatou feiloaiga ma le mafutaga, ina ua taumafai foi e toe faaauau pea, soosoo pea le ula lea o le soifua ma le ola faatasi, aofia i se mafutaga. Ona ua tupu pea i agaga ma loto o lenei fale uanesi o le siufofoga o le taeao fou, le fia faatasi atu ma lo outou paia Samoa, e se i faatino pea lana tautua, seia faaauau pea lana auaunaga a o ia i matou le ola. O le agaga foi lena o lenei auaunaga ma lo matou taumafai mai i lenei aso, se i tautua ma auauna aua lo outou paia Samoa. O lea ua mafua ai ona nofoia foi ia nofoa o faasalalauga a lenei auaunaga, ia, ona o le fia pai atu lava i lo outou paia ma lo outou mamalu, se i faatino pea ia lagona. O le a faaauauina la i se taimi ia tulaga e pei ona atofaina ma fuafuaina mo lenei aso i polokalame e masani ai ia aso Faraile faapenei i le tatou polokalame faaleaganuu o le Saafi a le Faioa. Ae ao lava ona o tatou tapa tulia i tatā, le agalelei ma le alofa o le Atua i lou soifua ma so matou ola tautua, tatou vivii ai ia te Ia, ma faatino i o tatou loto le momoli o le faafetai, auā ua tatau lava lea ma onomea. O le a tatou tapuai atu la i le Atua, se viiga tatou te tapuai ai. Oh. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Alii e lo matou Atua mamana e, ae matou te le i oo atu i lau afio ma avatu se upu mai o matou gutu. Ae peitai ua loa lava ona e silafia i matou uma lava. A o la matou taulaga e osi nei, ma ou tagata o lo o ala ai la matou auaunaga e pei ona e silafia. Matou te fia sulaina pea lou alofa ma momoli ia te oe la matou taulaga faafetai. E ui lava o taulaga e i la ma pona, a ua ave atu ma o matou loto atoatoa le Alii e ina ia e silasila alofa mai ai. E le aunoa lava iā i matou ona o matou manatu se i faafetai ane lava ia te oe, auā o lau pule faasoifua ua manuia ai i matou. O lau meaalofa o le ola ua e topule pea le Alii e, ina ua o matou ala mai i le taeao, o lo o mafai ona o matou faamaonia ua ola pea i matou. O la matou faafetai lea auā ua e finagalo lava i ai. Leai lava so matou malosi pe ana faapea e le i ai ma le finagalo paia o lau afio. Se manu e sooluaina la matou moe ma se oti matou te le i mafaufauina. O le faafetai la ia te oe le Tamai, ina ua e faatotoe i matou o lo o ola pea. O lo o i ai lava le maliu ma le oti i lo matou ola, e pei ona o matou molimauina i tala aave mai, e matou te masani ai, ae tainane foi o e pele i o matou loto. A o le agaga sili ona faafetai le Alii e, ina ua ola i matou, ma o matou taumafai e fai ni auala e aoga ai mo lau afio, auā o lou finagalo lea, ina ia aua ne i faalolololo i matou i lo matou augatatā ma le pa i e, a ia o matou saili ala matou te aoga ai, a o ola i matou e pei ona e finagalo i ai. Faafetai ina ua e faapalepaleina pea i matou, aua o le mea moni lava, e te le silasila i o matou leaga ma agasala, ae te apoina pea i matou i lou alofa tunoa, e ala ai ona e mafutaina pea i matou i lea aso ma lea aso, taimi uma o lo matou ola. O lo matou faafetai le Alii e, auā ua ala mai pea lou alofa laveai ia i matou tagata agasala, ina ua maliu Keriso ma toe tu manumalo mo i matou. Faafetai. Ua e foai mai foi lau meaalofa o lou Agaga Paia, musuiaina matou i mea uma lava, mafua ai ona maua pea i matou le toamalie ma le filemu. Ae ala lava ona o matou sesē ese, ina ua o iā i matou manatu faamaualuluga i o matou loto. Peitai ane lau afio le Atua, e te tumau pea iā i matou. Faafetai. Tuuina atu i lau afio la matou auaunaga, ina ia e alofa ma faapaia mai i ai. Vaivai lava i matou, valelea, a ua matou tapa atu i au meafaigaluega o manatu, aemaise o lagona, ina ia faaaupegaina ai pea i matou se a ni mataupu o le a matou taumafai e faaauau ai pea la matou auaunaga mo ou tagata, ia o matou faia lava ma le loto faamaualalo. A iu mea uma lava i taimi ua faatapulaaina, a ia o matou iloa ma malamalama, matou te faia mea uma mo le viiga o oe lo matou Atua. Aumaia lou Agaga Paia e faamafanafana i e ua faanoanoa, ona o avega mamafa i o latou loto, ma i matou uma foi. Auā e taitasi lava i matou ma mea faafatiatamai o lo o i o matou ola. Aemaise foi i latou ua alafai mai i faanoanoaga ona o e pele i loto ua e aveesea ona o le maliu ma le oti. Le Atua faamolemole faamafanafana ma faamaise. Matou tuuina atu pea i lau afio faamoemoega, mea uma lava ua o matou tapena i o matou ala, ma o matou ola i lenei vaitau. Ia o matou faia lava ma le loto faamaulalo, auā o lo o sisila fofoga o lau afio. Faamagalo i matou i mea ua agasala ma aleu ai i le tatou mafutaga le Atua. Ia ia foi pea le viiga ia te oe i mea uma matou te fai. Ona o lou lava suafa Iesu Keriso ua ala atu ai la matou tatalo nei. Faatasi ai ma le anoanoai o mafaufauga tatanu i o matou loto i tatalo le leoa a le tagata lava ia. Le Atua faamolemole, seia faatino pe i ai lou alofa, ae le o la matou faatauanauina. Amene. Malulu mai o matou loto fatu nei, Foai mai ia le loto fou, le loto lava e lelei, o matou loto augata. O oe e au o fie ai, Galue mai ia mama, Matou te oli oli ai, Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei, Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei. Nei naunau atu i matou i mea le tino nei, ia fiafia ia Iesu ma mea uma i luga, Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei, Foai mai a le loto fou, le loto lava e lelei, le loto lava e lelei, le loto lava e lelei. O le auaunaga ma le tautua faifaipea a le siufofoga o le taeao fou, faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Atunuu eseese o le lalolagi o lo o afifio ma nopiai ai le paia o lo tatou atunuu. E faatalofa atu ma faafeiloai atu la outou polokalame o le Saafi e le Faioa i lenei vaega o le aso i le faaaloalo lava. o tafatolu tetele o le tatou atunuu i lona taotoga e pei ona o tatou galulue ma auauna pea i ai, le itumai o le talalelei, o le aganuu, ia e tainane foi o lana faigamalo, ia, e afua ai ona sii sa matou faafeiloai i lenei taimi i le loto faamaualalo ma le faaaloalo lava. Paia o lo tatou atunuu matou amata ia i le ituvai o le talalelei, i le aufaigaluega totofi a le Atua e tainane foi o faletua, nisi foi o ekalesia, ia e pei ona silafia i o latou foi tulaga e pei ona i ai tapu o ekalesia matou te faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Afio i lau Afioga i le Arkiepikopo e tainane foi le paia o le ituaiga sa. Afifio o Alii Patele ma Alii Felela e tainane foi o Monike ma Tapusa, afioga i Tiakono ma o latou faletua, fesoasoani ma o latou faletua, e tainane foi o le paia o le aiga Taiala, ia e faafeiloai atu le agaga faaaloalo la outou faleualese o le siufofoga o le taeao fou. Le nofo a toeaiina i le saofaiga a toeaiina faatonu e tainane foi o le paia o le au toeaiina ma faletua, o le aufaigaluega a le Atua ma outou faletua, e tainane foi o le vasega o aoao fesoasoani. E faatalofa ma faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Afio Afioga i Sea ma tausi Matagaluega e tainane foi o le aufaigaluega a le Atua ma faletua i lena foi ituvai o le Ekalesia. Talofa, talofa lava. Afifio Aposetolo e tainane foi o Perofeta, ia, ma le aufaigaluega faifeau a le AOG, talofa lava. Susu o Peresetene, e tainane foi o Epikopo ma o latou fesoasoani, le lautelega foi o lena itu o le tovine i ona tulaga tofi, ia, e faafeiloai atu le siufofoga o le taeao fou ia te outou uma lava o feoi o le talalelei, Ekalesia eseese, ae tainane foi o lo outou faafalelemalu ma le faatunapā ulia i paia o afioaga ma Ekalesia ia i totonu o lo tatou atunuu, ae tainane foi o atunuu eseese o le lalolagi o lo o i ai Ekalesia Samoa, e faafeiloai atu le siufofoga o le taeao fou i lo outou paia ma lo outou mamalu. Talofa, talofa lava. Sa ma faigata o lo tatou atunuu mai lava i Saua seia paia Analega, e le toe paopaoina faatupe o tau lafoga i se faamatalaga a la outou auauna. Nunu atu, faleupolu totofi, ua tofia auā sa ma faigata ia latou te tausi ma faapelepeleina. Ae matou te gagana faatulou ma faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Malo le soifua manuia ma faatalofa atu i lenei vaega o le aso. Paia faale-Malo, i faigamalo na lua o lo tatou atunuu i e ua tofia e le Atua e avea ma taitai, faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo. Talofa, talofa, talofa lava. Ia ua o paaga le siufofoga o le taeao fou e pei ona masani ai, ua mafuta mai foi o e o lo o i luga o le Facebook ae tainane foi o le YouTube e pei ona outou mafuta mai ai, ia ma nisi foi ua matou le maua atu, faafeiloai ma faatalofa atu la outou auauna. Alo maia, o le a tatou mafuta foi i le agaga tautua o le siufofoga o le taeao fou o la outou auauna masani o le soifuaina, ae tainane foi le afioga i le Faatonu lea o lo o tailesoa, susuga i le Aoao ia Tuilaepa Sua Faafetai Sua. O le a tautua ma auauna mo lo outou paia Samoa i lenei vaega o le aso. O lea ua toe 25 minute ona tā lea o le itula e 2. Ia faamalulu atu e pei ona ua televave laitiiti foi la matou pai atu i outou maota ma outou laoa, o gafea lava o lo o outou maua mai ai le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Ia, ona o lo o i ai foi ni nai fuafuaga a le Ekalesia i le se taimi o le afiafi. Ia, e tainane foi o le feagai ai o lenei atunuu ma lona aso malolo, e tusa ai o le faaauauina pea o le tapueina i le loto o le tagata ia o le loto faafetai e tusa ai ma aso faailogaina o lenei atunuu tele o Amerika. Sa feagai ai i le aso ananafi, aso 24 o le masina o Novema, ia, i lona aso faafetai po o le Thanksgiving Day. Ia, lea foi la e tulituliloa pea ma solisoli ma tulituli matagau pea le faigamalolo lea, ia, i galuega a le Malo, ia le tuuia ai lava o lo o i ai lava kamupani ma nisi o faleoloa, ia, falemeli e tainane foi o falemai, ofisa mamalu o le Malo, ia, aua lava foi le tautuaina o le paia o le atunuu i faalavelave tutupu, ae o lo o faaauau pea le faigamalologa ia i nisi foi o Matagaluega a le Malo, ia ma i latou o lo o galueaiina tiute fai i totonu o taulaga eseese. Lea la ua mafua ai ona o matou vave feiloai atu, ia se i faaauau pea le tautua lea ae faavagavaga le afiafi, ia ona o nisi fuafuaga taua le maalofia a le paia o le Ekalesia. E faatalofa atu la i le agaga faaaloalo ma avatu ai le pese lea e faalautele atu ai se ma faafeiloai ma le tatou inisinia i lo outou afifio mai, ia ma outou saunoaga faafeiloai mai. E faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Se mai le faafofoga. Maleifua mai ai le taeao fou o lenei foi aso manaia. Tatou patipati sula le alofa o le Atua na faia. Ua funga laau tausagi manulele o ola mai le tagata ua pese. Momoli le faafetai i le tapaau silisili ese. Manatu ua tatou afua faatasi o lenei aso manuia. Lau Afioga i le Ao o le Malo, tainane lau susuga i le Palemia, le mamalu o le Kapeneta a le atunuu aemaise o tagata lautele. Alofa namo oe o lo'u atunuu faapelepele. E le faagaloina feai o le Atua, o lo o talotaloa manuia aua taua. E ui ina ou nofo i atunuu ese ae le galo oe lau pele. O alofa na, o alofa nei ia le tea ese. E le galo afia i Siona ma ona i o tatou uso i Sasae. Tutuila ma Manua o te talitonu o lo o manuia mea uma. E ui lava ina pulea e Melekena i ou laufanua, a o le Samoa enaena lava e tasi taua. O fetu e lima o le fuga Samoa o le faailoga lea o le alofa. Ana le seanoa lena, penei o lo o amo pea le poloma. O le mauloa po o le mativa, Samoa e tasi lava lou aiga. O le matai le Atua o ia na te faatautaia. E le faagaloina feai o le Atua, o lo o talotaloa manuia aua taua. E ui ina ou nofo i atunuu ese ae le galo oe lau pele. O alofa na, o alofa nei ia le tea ese. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 20 ma le toe 19 minute ona ta lea o le itula e 2. Ia, o lena sa outou faafofoga mai, ia, i le siufofoga matagofie o se tasi foi o tulatoa o lenei auaunaga o fetalaiga ia Sagala Faaeteete Manu, ia ma le faafiafiaga lena, ia sa faalautele atu ai se faafeiloai a le siufofoga o le taeao fou, ia a o i ai taimi o lana tautua mo lo outou paia Samoa. Aso 24 o Novema, le aso lea ananafi. Ia, e masani ai i tausaga taitasi uma lava e faamanatu ai e lenei atunuu ia le aso faafetai. E ui lava ina o le ua avea ma ma aso e pei e foliga mai o se aganuu a lenei atunuu tele o Amerika. Ia, a o le mea moni lava e pei ona silafia ai le talafaasolopito o lenei aso, ia o se tu ma se aga sa e le i nonoina mai e tagata o lenei atunuu, aemaise lava i latou moni lava e ona le atunuu lenei. Ae pei o tagata e migrate mai le atunuu lenei, malaga mai Europa. O i latou lava la ia na omai lava mai mea na tutupu ma ola ae ai, ia ma aumai lava la latou aganuu lena. Le foi la e faatauaina e lenei atunuu. Ou te faafetaia ai lava au ia i le, i lenei aganuu matagofie. Aua e pei e foliga mai a fai i ai ni fesili, aisea lava ua faapitoa ai na o le tasi le aso e faatino ai le aso lea e le Faigamalo a Amerika. Ia e moni lelei lava. Aua e pei lava ona i ai o tatou lagona ma manatu, o taimi uma lava, e le faapitoa na o aso, aso uma. Ae leai, o taimi uma lava o le aso, 365 aso o le tausaga. Tatau lava ona tofu le aso ma ni faafetai se tele lava i o tatou loto. Mai lava i le taeao ina ua alafai mai o lo o tumau le manava ola i totonu o tatou māmā, manavaina e o tatou pogai isu, le okesene e ola ai. A o le tasi foi ea ua le aoga i totonu ia i tatou e manavaina i fafo e ola ai nisi mea na fai e le Atua. Tau lava ona lava ni taimi tatou te faafetai ai pea i le Atua. Ae e pei o le uiga o le faailogaina tupito lava e lenei atunuu o le aso lea, aso 24 o Novema i tausaga taitasi uma. Ona o le taimi muamua lea na faatino ai se aso faafetai i laueleele o lenei atunuu. Aua o le tala moni lava, e taunuu mai tagata ia mai Europa, e le i silafia foi e tagata ona e onaina le atunuu lenei, e i ai se Atua. E leai se talitonuga faapena e sa ia i latou. Ae na ona taunuu lava i laueleele ma laufanua o lenei atunuu, faatino loa. E pei o le mafuaaga lena ua avea ai a ma aso malolo le aso lenei ua faailogaina e Amerika, le Malo tautaua. E pei la ona ou talanoa atu i le taimi ua mavae, ou te faafetaia ai lava au ia i lenei atunuu ma ona taitai, ona e taulamua i le faamanatu pea ma faailogaina. Ia, e ui lava aua e i ai lava i le soifua ma le ola o le tagata le faaletonu e faatamala i mea na te fai. Faapena se vaaiga i taitai o lenei atunuu ma lana pulega o le Malo. O lo o alalaga lava tagata mai lava i le taimi na faatoa tino mai ai se faigamalo e tulai mai lea taimi ma lea taimi. Toatele lava e lagolago, toatele foi e leai se faamoemoe faapena. Ia ma a matau foi la i mea e faatino ai la latou auaunaga, e le taitai fetaui ma le finagalo o le Atua. O o lo o lapelapea lava foi i faaletonu ma faatamala i ai. Ae ou te faafetaia au ia ona o lenei aso, faatauaina i o latou manatu, e tuueseina ai o latou tiute faale-Malo ma tulaga o mea faapolokiki e pei ona laumanuia e nisi o le lalolagi e matautia le leaga o le polokiki a Amerika. Ia, o lo o i ai lava le aso faapitoa ai lana aso faafetai. Ese mai i le faafetai tupito ia a le tagata ia i ona taimi paganoa i le va tapuia ma le Atua. Lea la ua oo mai le aso, ia o lo o faaauauina pea ona malolo ia faamamalu ai le aso faafetai lea. E pei o le mafuaaga lena o le tau faapulapula atu o tulaga ia. Ia, a o le mea moni lava, ia, lea foi la ua uma atu lenei aso faafetai. E le i taitai lava uma ona taumafa le pipi a le isi aiga, aua e pei o tu na ma aga o le aso e faatasia ai aiga, e malaga solo ai tagata seia o e faatino le feiloai ma aiga e faamanatu le aso faafetai o le taumafaga pipi, ia po o le manu lea o le turkey. Tele lava la ia, e le gata la o mafutaga a aiga, ia a o aso faapea, e taumafai nisi o faalapotopotoga, taumafai nisi o ekalesia ina ia tautuaina ai le lautelega o tagata, aua e le o toe na ma le laina le toatele o tagata matitiva i le lalolagi nei. O lo o i ai foi ma tagata faapena i lenei atunuu. Le utiuti le faasoa, le lava le tamaoaiga, taugata pipi, ae tainane foi, ia o mea e faatino ai, aua e le na o le pipi le taumafa o le aso. E faapena la le lagona o lo o i ai ekalesia ma faalapotopotoga. O le anoano foi o tagata o lo o faatino i ai la latou fesoasoani, o tagata ua nonofo i le aualatele, leai ni fale e nonofo ai, tagata ua faaigoaina o tagata homeless. O lo o, o ananafi la, ia, sa tele ina taape solo ai ia homeless i lenei aai, aemaise lava o California i Saute. Ua numera tasi i le atunuu atoa i le toatele o tagata e leai ni fale e nonofo ai. Tele ia polokalame sa faatino ai le agalelei o tagata, ekalesia, faalapotopotoga, ia e tainane foi o taitai o taulaga eseese po o series eseese i totonu o lenei aai. O ananafi foi la, sa feagai ai taitai o le Atoa ua sa, Atoa o Samoa USA, ia ma sa latou galulue faatasi ai ma le Ofisa o le Faipule, le Tamaitai Faipule i le aai o Carson. Ua ou le manatua po o le district numera fia. Ma sa volunteer ai la ia taitai o le Atoa o Samoa USA ia i lea foi polokalame taua i le fafagaina ma le faatino o le agalelei ia mo nai tagata faapea. Ua le gata foi la i tagata homeless, ia ua i ai lava ma nisi o tagata tu lelei o le saili free laualo lava le mea e vaaia pea i lea tausaga ma lea tausaga i polokalame faapea. Sa faatasi atu la i ai ia taitai o le Atoa ua Samoa USA, le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga ma le faletua, o nisi foi o sui auai o le faalapotopotoga, ia sa galulue faatasi ia ma le tamaitai faipule, o se taimi ona ou manatua lea o lona suafa, ia ma le staff a le City o Carson, ia i le faatinoga foi o lea galuega lelei o le fafagaina ia ma le tufaina o nai meaalofa mo tagata ua leai ni nofoaga ma ni o latou fale e nonofo ai. A o le faamoemoe lava foi lea tasi. Ua le gata la o le auai ai o le atoa o Samoa se i lafo lona tauau e fesoasoani ai i ia vaega o fesoasoani i le City o Kaso, a ua atofaina foi e le atoa o Samoa i le aso 3 o Tesema, o le a fai ai foi la latou lava lea fafaga faapea. Ua uma foi ona tapena i ai le faamoemoe, ia, ma o le a faasaulauina foi ni nai flyers talai i tagata homeless. Ioe, aua e o tu nā maga o mea ia, e muamua alu le talaiga, o mai o lea o le a fai le faigaai, potopoto ane i fea, i le itula lea, ia, o i ina o le a faatino ai. O le manatu lava o le fia faamaopoopoina muamua o la tatou community i Samoa i inei. E ui ina e le faigofie, e o le tatou atunuu e tautui uma tagata uma. Pei e i ai lagona na o tatou tagata, ia, o ai lava nei tagata o le a ou afio atu ai, ou te numia i lalo o latou taitaiga. E pei o se tulaga faapena e mafua ai ona faamaopoopo o tatou tagata i nei. A ua le i ai lava se agaga taotaomia pe solomuli ai lagona o le fia faamaopoopoina o le tatou community Samoa i lenei itu o California i Saute, ia ua matou galulue ai matou. Faamoemoe la lena i le aso 3, se i fai se aoga e le gata o Samoa i, sa, i Amerika nei, ia, ae faalautele lava le faamalu o le auaunaga ma le tautua lea se i faatino e o matou tagata matou te amatameaina ai, e le gata o le faamaopoopoina o tatou tagata i nei, tusa lava pe o le a le faigata, po o le a foi le upuupuia o i matou ia tulaga. Ia, o le mea moni lava, ia, e fia fai se aoga aua le tausisia o le finagalo o lo tatou Alii Faaola, tatou aoaoina ai vaega ia, ia, ma fia maua so matou aoga, ia, aua le alofa e pei ona aoaoina ma finagalo ai le Atua tatou te fai. Pei lau faaumiumi ma tala laitiiti i tua, ia, se lagona o la outou auauna ma le tatou polokalame, ona o tauataʻiga na o le aso faafetai i le aso ananafi. Ae tainane, ia o lagona, aua o lenei la aso, pei ona masani ai le tu ma le aganuu a Amerika, e uma loa le aso faafetai lea, o le aso Faraile loa e sosoo ai, e taua o le Black Friday. E tumutumu faleoloa tetele, o i ina o le a paʻū ai le tau o oloa. O mea sa tai 2000, e mafai ona e avea i ni nai $100. Ioe. Ia, o tu la ma aga o le aso lea o le Black Friday, e momoe, e malama ane le taeao, ua matuai umi lava le kiu o tagata, aua e tolau api ai i luma o le faleoloa. Alu atu ai lava po o le a le umi i luga o le street, e faatutū ai o latou faleie, fofola ai o latou moega e ui ina e malulu. Ia, e pei ua masani ai tagata o lenei atunuu i le tu lea ma le aga. Ioe. Ia, e ui lava la ona o le a saogofie ai foi ma le gaoi i totonu o faleoloa, ia, a o mea lava faapea, ua masani ai lenei atunuu. Ia, o le a tatou faalogologo foi la, e le iloa po o le po o le aso a taeao, po o se taimi lava o le aso a taeao, o le a faasalalau mai ai pe fia ni miliona ua maua i le faatau a lea faleoloa ma lea faleoloa, ona o le tulaga faapena. Ia, toe faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi o le tatou au mafuta faatoa maua mai le tatou auaunaga. Faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, talofa lava, malo le soifua manuia. Faafetai i lo outou mafuta mai, faafetai i a outou saunoaga faafeiloai mai, ia aemaise o le faamanuiaina o le aso faafetai. O lo o tatou i ai pea, ia, i le periota la lea o le Thanksgiving Day i lenei tausaga. Lea toe 5 minute ona ta lea o le itula e 2, ia se pese lea mo i latou faatoa toai taunuu mai. Praise boy child Jesus Christ was born on Christmas Day. A man will live forevermore because on Christmas Day. Please watch their floor by night and see a bright new shining star. And hear a choir singing news, safe to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a new King born today, and man will live forevermore because on Christmas Day. Now Joseph and his wife Mary came to Bethlehem that night. They found no place to bear a child, not a single room was in sight. By and by they found a little nook in a stable all forlorn. And in a manger cold and dark, Mary's little boy was born. Trumpets sound and angels sing, listen to what they say, that man will live forevermore because on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, new King born today, and man will live forevermore because on Christmas Day, and man will live forevermore because of Christmas Day. Oh my Lord, you sent your son to save us. Oh my Lord, oh my Lord, your very self you gave us. Oh my Lord, oh my Lord, that sin may not enslave us and love may reign once more. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero anno y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero anno y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero anno y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero anno y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. O lena sa outou faafofoga mai i pesepesega o Kerisimasi, ia o le vaitau lava lenei o musika faapea. Auā ua tatou agai atu nei i le faamanatuina foi o le aso Kerisimasi, e pei ona faatalitali uma i ai le au kerisiano i le lalolagi atoa i lenei tausaga 2022. Tasi le minute tea nei le itula e 2. Ia, a o molimoli atu pea ni nai lagona o le tatou polokalame i lenei aso ua avea ma aso faapitoa o lenei atunuu i tausaga taitasi. Ae le fou le mea lea o le aso faafetai i lo tatou atunuu i Samoa. E le fou. Ua leva lava ona feagai lo tatou atunuu ma polokalame o aso faafetai. E leai la se aso faapitoa e laugatasia uma ai tagata o le atunuu ina ia faamamalu, faamanatu le aso faafetai i le tausaga e pei ona faia e lenei atunuu. Ae sa masani ai lo tatou atunuu i totonu o nuu taitasi lava ia. E mafua ona o ni mea taua na manatu i latou na mafai ona tino mai o latou faamoemoega ma faafiafiaina ai o latou lagona ina ua auai faatasi ma le alofa o le Atua. Ou te manatua lava nisi o afioaga e fai la latou aso faafetai ina ua oloa luuluu le laueleele. Ua fua mai le sekati sa pologa ma tigaina ai tagata e totō ma galueaiina i le tele o aso o le tausaga. O le lotu faafetai e masani ai nisi afioaga ina ua faatoa faatino se faamoemoe, ua autausaga foi o faamanatu aso faafetai. O le aso na amataina ai le a ma le a lea faalapotopotoga ma lea faalapotopotoga i totonu o le nuu. Ua mavae atu la tupulaga sa ua latou amataina ma fofoaina ma foafoaina ia tulaga o ia faamoemoega, ae faatino pea ma faamanatu pea e tupulaga fai mai ma tupulaga amuli o le afioaga. O nisi lava lotu faafetai a nisi afioaga ua tailalata i le 100 tausaga. E le fou la ia Samoa lea vaega o le aso faafetai. E pei ona talatalanoa atu ai. O le aso o le viiga o le Atua ina ua aulia manuia, aemaise lava foi o nisi o polokalame e aso faafetai o ni aufaipese. Ioe. O le aso lea na amata ai ona faatu le aufaipese i totonu o le Ekalesia. E ona faamanatu ai lava lea i le tele o tausaga. Tele gaogaosa ma tapenaga o lea faamoemoe. Ia e amata ai i le faigalotu, ia ona sosoo loa lea ma fiafia e tapena lava e se faalapotopotoga, se ekalesia, ae tainane foi o le afioaga. Pe afai lava o lo o tumau pea ona faatino lea tu ma lea aganuu sa masani ai. E pei la ua ou manatua, o le mafuaaga foi lena o le aveina atu o se manatu, e le fou i o tatou tagata lea aso ua taua o le aso faafetai. Ae pule lava la e ui lava ina eseese taimi, eseese aso e faatino ai e o tatou tagata ma afioaga taitasi o lo o tumau ai pea ia sauniga, ia le aso lea ua taua o le aso faafetai. Ia, ae o lo o tino pea, o lo o fai, ma e sa fai mai e o tatou tagata i taimi ua mavae. E le faapitoa la se manu vaefa po o se le a lava se ituaiga taumafa e faapitoa i ai ia le faatinoina o taumafa e taualuga i ai le faamanatuina, aua o le tama o Laualo e pei e, o le auga lena o le faamoemoe. E pei e tau le ano e fai se lotu, ae mamafa i tapenaga aua le laualo. E le pei la o i nei, o le manu lava o le pipi po o le turkey, ia, o le manu lena e tele lava ina laualuga i ai manatu ma lagona o le faamanatuina o le Aso Faafetai lenei. A o tatou la i Samoa, e le matuai fai lelei lava saofaga, saoga o meaai. Ae e pei lava o le, o le size 2 lava le auga o le faamoemoe e auau i ai. Tofu le tagata ma le, ma le manu o le lafu e auau i ai saogamea taitasi. Ia, a tutupu la mea faapea, o faiga-ai. E lau meaai a tagata o le afioaga, se faalapotopotoga, se aufaipese, se ekalesia. Ia, a o i foi la, e faaaliali ai ma le natura nānā meaai o le isi tagata. E pei o tulaga na e masani ai, aua e le misi lava se afioaga, ia ma kamaga. Ah. Aemaise la i latou foi e fiafia e fai feau, e o o tua e faapea o matou Atua. Ah. Ia o ina la e se i tainane ia la e se i tele la ni manu o le lafu o le a auau i ai le faamoemoe. Ioe. Ia, o kamā la ngā e feosoi ai faapea, aumai puaa matou ke penga. Ioe. Ia, na a faapea la e 36 tupu ia manu o le lafu o se faamoemoe faapea. Ia, e le iloa pe 10 ia ni manu o le a fiu e sue ni o latou ti'a. Ah. Ia talosia a manatua e le tatou au mafuta po o le a lea, po o fea tu ai lea vaega o le puaa e tau o le ti'a. Ah. Ia, fesoasoani atu, o le ti'a, o le ulu o le puaa. Ah. Aua o le igaki lava na o tama ia e faalaloa ia se manufata. Ah. O le ulu o le puaa. Ia, e malie foi tu ma aga o mea faapea. Ah. Afai e 30 puaa, ia, o lona uiga, e 10 puaa e fiu e sue ni o latou ulu. Ah. A la ua tumu ai le ato foi lea e tā i ai le atiga. Ah. E le popole lava tamaga po o le ato o la e i ai le okaoka ae faaputu i ai le ti'a o le puaa. Ia, aumai le ato lea mo meaai a nai au puaa. La la e sese lava le tele o tagata, o le ato o lo o i ai le atiga po o lapisi o mea ua totoe o le taumafataga ona ta lea i totonu o le ato. Ia ona faaupu lea faapea o meaai a puaa, a o la e gaga i totonu i ina ulu puaa. Ua ta masani ai foi i tulaga faapea o le tele o ni faamoemoe ma ni faigaai o lo tatou atunuu. O i lava e faatitino ai ia ma e faaali ai ia tikeri maualuluga o i latou ia o le a saili ai foi ni o latou manuia ia e faatino. E lagalaga foi tagata e atamamai i le suega o mea faapea. Ah. Lea la ua o tatou toe tomanatu i ai i lenei vaitau. Pau lava le agaga taua i le manatu o le tatou polokalame. Se i fai la fesili, e faafetai la ia te ai ona o le aso lenei. Faafetai i le pipi lea ua pe. Ah. O le a tatou maoona uma ai. Afai foi la o i ai ni tulaga i le tatou atunuu o ni faalapotopotoga, o ni afioaga, po o a lava o lo o faamanatu ai pea le tulaga lea o le aso faafetai. O le a tonu lava le tulaga o lo o lilifa i ai le faamoemoe e mafua ai ona faafetai. O ai e ave i ai le maualuga o le faafetai? O saoga meaai ia o le a vevesi ai nei, fiu e sue ia kualā o isi puaa. O lena tonu lava le auga o le faamoemoe. Aua e i o tatou lava lagona, e so o se isi lava e tatou te feofoofoai, ia momoli i ai le loto faafetai. Ae a pau loa la i tulaga faapea o ni faamoemoe ua fai ma taimi ma aso faamanatu, o le mea moni lava na tapena ai le aso faafetai, o le faafetai i le Atua. Aua ua fia tausaga o fai pea lea faamanatu le aso. O le a se mafuaaga ma se faamoemoe lelei na tino mai ai le agaga e faataunuu le aso, o le aso faafetai. Tulaga la na e tatau lava ona aua ne i galo. Tali le fesili, po o ai e ave i ai le faafetai. Tali se fesili, aisea ua mafua ai ona fai le faafetai. O lagona na e tatau lava ona aua ne i nofo faatamala i ai tatou. O le mafuaaga na faatino ai le aso, ua mafua ai ona fia faafetai. A o ai foi e momoli i ai le faafetai? O le auga la ma le manatu, e leai lava se isi e ono faafetaia pe a taunuu, pe a oo i se aso ua atofaina ma tuupoina na amataina ai se mea, e tatau lava ona ave le faafetai i le Atua. Ia ma ia o tatou faamaoni i ai, ia o tatou faatauaina ma ave i ai le faamuamua, ae le o le tele o meaai, o le a fai ai foi ni toniga taugata, faasala le tagata e sese lona laei i se toniga ua atofaina ma faamoemoe ia oofu faatasi ai uma tagata o le faalapotopotoga o le a faia le aso. Leai, aua ne i mamafa ia i tatou tulaga na. Ia o tatou faamaoni ae ave le faamamafa mo le tatau i ai le faafetai. 13 minute tea ai nei le itula e 2, toe faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi o paaga ua mafuta mai. A o le pese lenei mo outou. Aua te manatu o te le lagonaina le faaletonu. Sa avea oe ma hani sumalie i lou olaga atoa. O vaai i ou mata pei o se moli o le ava. Pei se afa o le agilotava. Taua tele lava. Te alofa e ia oe ma aua ne i tu'u vave mai a oso manatu. Mafaufau tasi lava e te le i tu'u au. Mautinoa e le tapunia le faitotoa, le togi le maataisi, o i lau pele ea, mafaufau tasi. Mafaufau tasi i le tamafutaga i aso taitasi. Fiafia ma le manuia sa taua uumia. Mafutaga motusia lau fatu e utiga. A mafaufau atu i aso ua alu. I taua tele lava. Te alofa ia ia oe ma u aua ne i tu'u vave mai a oso manatu. Mafaufau tasi lava e te le i tu'u au. Mautinoa e le tapunia le faitotoa, e togi le maataisi, o i lau pele ea, mafaufau tasi. Baby, this is serious. Serious. Are you thinking about you or us? Baby, don't say what you're about to say. No, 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 no. Look back before you leave my life. Be sure before you. O lea ua 18 minute e tea i nei le itula e 2. Toe faafeiloai ma faatalofa atu i le paia foi o le atunuu i la outou fita maimoa, e tainane foi o la outou faafofogaaga i le faaauauina pea o le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa. O lo o ou pesepese te pea e faamanatu le soifua faitauga o lo tatou atunuu. Ioe. Le foi la faatoa maea atu nei le aso faafetai sa tele taumafa potopoto ai aiga. E le gata i lea o nisi foi o ekalesia sa ofo atu lo latou tamaoaiga e e saunia ai lava e i latou taumafa e fafaga ai i latou e leai ni nofoaga. Ae tainane foi o nisi o le community ia i aai uma sa faapea ona faatino ai lea polokalame ma le faamanatuina o le aso faafetai i le aso ananafi. Pei foi ona lagolago malosi ai ia tāita'i foi ma nisi o sui auai o le community Samoa ua o latou faamaopoopoina le faalapotopotoga lea ua taua Atoa o Samoa USA. Sa galulue faatasi ai ia ma se tasi foi o tamaitai faipule i le aai o Kasoni, Carson, a le tamaitai faipule ia Arlene, ia. E auauai atu lava faapena tatou mea. Lea ua maua le suafa, se taimi maua atu le faaiu. Ia. Ae o vaega uma la o le a totoe o faigaai faapea, o le tāuga lea. Tāuga lea e afifi lava e tiu faamatalaoa, alu le tagata ma siana tāuga, aua e le mafai lava ona maea ona tagofia ma taumafalia ia se faamoemoe i le tele o le taumafa. O isi foi tu ma aga a lenei atunuu, o kamupani ma oloa ma faleoloa e maua ai le tele o nei taumafa, e latou te ofoina atu mo ekalesia, aemaise o faalapotopotoga e donate mo faalapotopotoga ia, e fesoasoani ai aua o ekalesia, o faalapotopotoga, o aigoa, o a latou lava tupe e faatupe ai mea uma ia. Ua le popole lava i le taugata o le soifuaga, ae se i faatino pea le auaunaga lea. Ioe. O tulaga la ia, tele taumafa e lau mai, e le taitai faaumatiaina i se aso se tasi. O le tāuga la na e molimoli, auā aiga o lo o faamuli. A liliu la i nisi itu e faatino ai le faitāuga o le tagata, e tatau lava ona i ai se tāuga lelei e te tua i ai i aso leaga o le soifua. Ia le gata i lea, e uma atu o tatou aso, ae aoga mo e o lo o fae mai po o e pele i lou finagalo o le a e malaga atu, ia ae tuua na o i latou. O le kamupani la lea o le First Financial Security, ia o se tāuga lelei o lo o latou faatinoina e le latou foi auaunaga i mea tau life insurance. Tāuga aoga la lena. E le faapea e tatou te laulelei ma maoona ai nei ae uma nanei. A o se tāuga la lea, e lei e teu pea, teu pea, teu pea, teu pea, e te toe aapa i ai i se taimi o muamua. Ona e ese foi la taualumaga ma aiaiga foi o lenei kamupani insure, le First Financial Security. O le latou main product o le Index Universal Life Living Benefits, a o e soifua, e mafai ona e faaaogaina ai lava se vaega o au seleni, ia, na e totogiina ai ia feagaiga o le a osi po o le a tipi aua lau insure. Ioe. A o e soifua pea. O le vaega lena e pei e tulaga ese ai lava le First Financial Security i company insurance uma o le lalolagi nei. E mafai lava ona e toe talosagaina se vaega o au seleni, o au lava tupe, ia, mo se tulaga e te finagalo e faaaogaina ai se, se tupe. Ioe. Faapena foi ma le latou cash value. Lenei vaitau le faaiuiuga o le tausaga e pei e panuu uma i ai le tele o faalavelave a la tatou lava community Samoa. O tulaga la na e moni ai se upu foi lea, se tasi o upu faamuagagana a tatou, o le tele o le mau faalavelave ua kau mai luma kau mai tua, ua le iloa manava, o mea uma lava faapena e pei e faaleo ai le sa'i a le tagata pe a tele le mau faalavelave. Cash value la lau vaega ia, e mafai lava ona e faaune mai ai se tupe. Ioe, valaau i ai, se ua fia maua le fesoasoani, se vaega lea o le ta cash value se i fai ai le faalavelave lea. O le vaega la lea o le living benefits a lau vaega, e le mafai ona e toe totogiina o au lava tupe. Ae faaauau pea ona tipi lau vaega tupe o lo ua uma ona osi ai le feagaiga ma le First Financial Security. Mo nisi la faamatalaga aua e aua le popole i tatou o lo o maua i le toto maualuga, suka, kanesa, po o a lava ma'i le pipisi faapena o gasegase tumau, e leai e i ai le asiasiga. E tatau lava la ona nofouta le tagata latou ia e silasila mamao i lona soifua maloloina e agavaa pea i ai. Mo nisi la faamatalaga e mafai ona e malamalama lelei i ai, faafesootai ane le faletua o le susuga ia Ratami Fatilua, le tamaitai ia Cherie Fatilua, i le numera o le telefoni 503 328 4649. Toe faafofoga mai o malamalamaaga i ni fesili ma tulaga uma o policies o le kamupani lenei o le First Financial Security e mafai ona e malamalama ma manino atoatoa i ai pe a e valaau ane i le faletua ia Cherie Ratami Fatilua i le telefoni 503 328 4649 mo nisi faamatalaga auiliili. A o tatou i ai pea i tulaga ia e pei ona o faaaliga faapisinisi, ia, aua ne i galo, aua e moni lava o lo o faatauina koko i ma gaosia koko i lenei atunuu e o tatou lava tagata, aua o lo o maua i LA. Ia, ae moni lava, o koko nā mai South America, Morocco, o nisi atunuu o lo o ola lelei ai, tamaoaiga ai le koko. Ae ese lava lau tofo atu i le koko lava mai lou lava laufanua, i ou laufanua o Samoa. O tulaga la na, o lo o anoanoai koko i inei i le tatou ofisa i inei. Ioe, $10 i le pepa koko. O le mea moni ia, o koko mai nai o tatou tagata i Samoa, o lo o faamoemoe mai ai ia tatou, ia, e lau mai ai tamaoaiga o le eleele, fua faaeleeleaga, ia, aua ni faamanuiaga tau seleni mo i latou. Lea la e faatau i inei i le tatou leitio, o tulaga uma lana, a fia maua sau pepa koko, ia, pe fia lava se aofaiga, e $10, $10 i le pepa koko, la popoa. Io tama lelei a ua uma ona faamago, e le ni koko mata, e le ni koko wega nga uma nga mikimiki o le sumalie kongi loa i luga o le apa faapau koko. Leai, faamago lelei, ua mago faala lelei. Ia, faafesootai ane le numera o le telefoni 562 370 0062. Valaau mai ai mo ni koko, ia o lo o faatauina i nei i le tatou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou. Ae ua la ne i galo, a tele foi la lau inu koko, e le taumate lava, aua e eseese lava ia tatou tagata na faia e le Atua. Tele gasegase ua aafia ai o tatou tagata i lenei vaitau. Aua la ne i galo, e tatau lava ona e asiasi se i saili matagi, saili fofo i lenei lava vai ua toatele le paia o le atunuu ua toe faatulai mai ai i faigata o gasegase i lenei vaitau, le asia. Ioe, ua loa foi ona o matou tātāina lava le logo a Masefau, logo puialii ai lo outou paia i le faigata o gasegase i nei aso. A ua fesoasoani malosi lenei meaalofa a le Atua ua maua i nei aso, vaai sau faguasia. Ioe. Telefoni ma valaau mai i le faletua ia Soli Ulale i le telefoni 562 370 0062. Vaai sau faguasia, taumafa i le asia. E le gata foi la, o lo o i ai ia le kulimi lena, ioe, mo tatou tino. E le gata la o le vai e inumia i totonu e toe faaleleia ai o tatou musele ua mamate. Ia, a o le kulimi la lea, po o gafea lava e aoga i mea tiga, e mili ai, ia ona toe sologa, o lo o i ai i totonu o le kulimi lea ua ou le vaai atu i le fagu. Ae 28 aso sosoo lelei ae, ia ona toe sologa lelei lava o le, o le fegasoloai o le toto i totonu o uaua o tatou tino ma o tatou musele. Asiasi mai, telefoni mai ia Soli Ulale mo nisi faamatalaga auiliili, ia, auā le asia e fesoasoani mo gasegase. 562 370 0062. A o tatou i ai pea i a tatou faaaliga faapisinisi, ia, o lena o lo o faatinoina nei e le Atoa o Samoa Inc. USA ia lana sailiga seleni mo le faamoemoe lava lea aua le fia lagolago ma le fia fesoasoani atu i le malaga mai a le tatou au taitoafitu i le tausaga fou i le masina o Fepuari. O lo o faatauina ai la matou bingo raffle, $5 i le poloka, 75 poloka i totonu o le seat atoa. O lona uiga a e fia fesoasoani mai a e manatu e te ofoina mai e avatu se seat atoa e 350 i le seat. Lelei faailoga. Mai lava i le faailoga muamua seia tau i le faailoga mulimuli, faamalieina lou finagalo. Sikuea lelei lau $5. Ia, o lena la o lo o feagai nei le Atoa o Samoa Inc. USA ma lana sailiga seleni lena. Ma le faamoemoe o le tupe atoa o le a o matou maua i lo outou agalelei ma lo outou alofa tulai, o le a ave ai la tatou meaalofa mo alo ma fanau o lo o ofoina lo latou malosi i le tino ma le mafaufau, aua le sailiga o se ai lelei mo le tapuaiga a lo tatou atunuu. Ia, o le a faasalalau atu i se taimi o muamua le aso e sei ai le tatou faamoemoe lea. Ia, ona logoina foi lea o lo outou paia ma lo outou mamalu. O le faamoemoe foi e pei ona ou taua i le taimi o muamua, o le Atoa o Samoa Inc. USA, ia e fia aoga pea mo le tautuaina o lo tatou community, ae tainane foi o e ua le o toe gafatia e lo latou malosi ia le tulaga o ni fale e nonofo ai. E i ai le faamoemoe o le aso 3 o Tesema o le a fai ai la latou fafaga lea ia mo tagata e leai ni nofoaga, le au homeless. Ia, afai foi e te fia asiasi ane, tele le taumafa, o le a faailoa atu le nofoaga e faatino ai le faamoemoe lea o le faalapotopotoga lea o le Community Samoa ua taua Atoa o Samoa Inc. USA. Ia, tatou te mafuta ma o tatou fiafia ai le aso. E le gata foi la i lea, ia, o lo o i ai le faamoemoe e saili tupe a le Far Supporter Group USA, ia, o le fia maua lava o ni seleni, ia, aua le lagolago i le Vaega Faaupufai o lo o tulai mai i le taimi nei, aua le foe o lo tatou faigamalo. E i ai lana sailiga seleni lena po o lana family night. Ia, ma faatino ai foi se fiafia faaiu mo lenei tausaga a le Faalapotopotoga o le FAST Supporter Group USA. Ioe, e moni lava o lo o taua e lua FAST Supporter Group i LA, ia, e le iloa po o fea o galulue ai lena kulupu. Ioe, ua na o faaupuga lava o lo o fai, ia, e leai ni galuega e tai pei la o lenei faalapotopotoga na amatamea i le FAST Supporter Group i LA nei, ia ma lenei itulagi o Amerika i Saute o lo o galulue pea. Faatino la le faamoemoe lea i le aso 10 o Tesema i le nofoaga o le 604 West Q Street, Willington, ia Kalifonia 90744. Toe faafofoga mai o le address o le 604 West Q Street, Willington, California 90744. O le a tapena ai le faamoemoe lea, amataina i le itula e 4 i le afiafi, ia seia paia le itula e 11 i le po. Tele le taumafa, faaili malie, ia afio mai, tatou lagolago faatasi, ia aua se sao foi o le FAST Supporter Group, ia matou te aapa atu ai i lo outou paia ma lo outou mamalu, o le sao faatasi lava foi lea o tatou, aua ia faamoemoega o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le lumanai, ia mo le Vaega Faaupufai aua na galuega faaauau ia mo le lumanai. O lea ua 34 minute tea ai nei le itula e 2, toe 26 minute ona ta lea o le itula e 3. Ia, ae avatu foi se pese lea mo lo outou paia ma lo outou mamalu. Si mai le faafofoga. Malilo atu i le vao ua lea. e pule ua faafetai. E fanau e pele i lou agaga. Au le toovae nei la pe lau tofa. Talosia ia ia mamao o ni mana. Aia uli masao la tatou nei folauga. O galuega lelei sa faia e matua. Te ui lou fatu mai a fai matapasa. Te ui matai i luma ma le faatuatua. O le mea sili ua i ai tatou le Atua. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 20 minute ona ta lea o le itula e 3 e faafeiloai pea ma toe faatalofa pea i le paia o le tatou au mafuta Samoa ua potopoto mai, afifio mai ma tala mai aao i le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou e faafeiloai atu ai le agaga faaaloalo. Talofa, talofa lava. A o tatou i ai pea la i le mafaufau atili i le alofa o le Atua e mafua ai ona o tatou gagana faafetai. Le foi la e ua uma atu le faaaliga o le faafetai e mo'i a na na o faatasi ai excuse me ia le itu o le faafetai faaleagaga ma le faaletino sa tele ina tapena i ai le faamoemoe lea. A o lo o olioli mai la i le Aso Sa o lumanai nei, aso 27 o le masina lava lenei o se, Novema. Ia le faaatoatoaina pea o le agaga faafetai e ala i le faiga taulaga a le fanau o le Atua. Excuse me. Ua tapena foi la i ai ia le nofo a Ekalesia, le nofo a pulega o le Ekalesia EFKS, Faapotopotoga Kerisiano i Samoa. E le gata la o Samoa, Ausetalia, Niu Sila, a o lo o faapena ai foi ma i matou nei i Amerika nei. O le Aso Sa la 27 o le talaatu a taeao, o le a faatino ai le faigamē, le tuufaatasiga o le, o le faiga-taulaga a le fanau a le Atua i totonu o le pulega tutotonu LA California i Saute nei. I lalo o le taitaiga a le Susuga i le Toeaina ia Andy Leavasa ma le faletua. Ia tainane foi o le nofo a faafeagaiga ma o latou faletua i totonu o aulotu ma ekalesia eseese o lo o i totonu o le lio lea o le pulega tutotonu LA California i Saute nei. O le a faatasia uma ai le fanau a le Atua i le pulega lea i le latou faiga me faamaopoopoina o le faiga taulaga aua galuega fai a le Ekalesia tele. Ia, o le aso foi lea, o le a faaleagaga ai ona faaleo le faafetai i le Atua. Aua e pei ua faaiuina ai ia le faiga taulaga tetele a le pulega ma le Ekalesia Aoao. Mai lava i le amataga o le tausaga, ia seia paia mai le Aso Sa lea 27 ia i matou i California i Saute nei. E le gata la o le ofoina atu o le soifua e ala i le tamaoaiga faasoa mai e le Atua i lana fanau, ua toe ofo atu ni nai vaega o meaalofa ia. Se i faatino ai le agaga faitaulaga ma le agaga vivii ae o le tagata galue i le galuega a le Atua, mo le Atua ma lana galuega faatino i totonu o le Ekalesia. E le gata la i le faiga taulaga tele lea ua taua o le faiga me, ma le anoanoa'i o faiga taulaga eseese e faamaopoopo faatasi ai i lea aso faiga taulaga i lālā eseese o le Ekalesia, le au leoleo, le au taumafai, ma nisi faalapotopotoga. Faatasi ai la, o le a aniga ai foi la, i aso a faapenei, le faamaopoopoina o le agalelei ma le alofa tula'i o le Ekalesia e tausi ai lana faifeau, e ala i le faaoloaina o le faifeau i tulaga o seleni. Auā e lē ma le gutu e tautala ai i le mea moni. Leaga e pei o loo vaai mai nisi ekalesia ma faapea mai, aisea e maumau ai outou tupe mo outou faifeau, a ua le fai i faifeau e o e sue ni galuega? Moni lelei lea manatu ma lea finagalo, ona o lenei. Ina ua amata ona fofoa ma tau tupu mai le Ekalesia Samoa i le 1830 se'e faasolo mai ina ua aulia le 1840. Na amata loa lea ona faatutū ekalesia i totonu o nuu taitasi o le atunuu. Ua faatū le kolisi faafaifeau ma ua iu faifeau ma autovaa loa e tala'i le finagalo o le Atua i ekalesia eseese. O i ina na mafua ai ona totogo ae le upu lea i totonu o le lotoifale o le EFKS, Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano, faafeagaiga. O fea na tupu mai ai le upu lea? Na tupu mai i le gataifale o le afioaga o Sapapalii, tulou lava le afioaga, o taua lo outou suafa, outou laueleele sa, ona o le faapupulaina o le mataupu. O le faafeiloai lena a le Malietoa i le auauna a le Atua na sau mamao i Eulopa e avatu le tala iā Iesu Keriso e faatalaleleiina ai Samoa. Na ia faapea ane ai, O le a ou lē taua oe o la'u feagaiga, ae o le a ou taua oe o la'u faafeagaiga. Totogo ifo lena o le upu, totogo ae lena o le upu. E mafua ai ona taua faifeau ofo, ofo le soifua aua le Atua a lenei Ekalesia, pe a osi a latou ma tuufaatasi ma finagalo o le Ekalesia ma le aulotu o faafeagaiga. A ua tele le mau faafeagaiga lea le faalagilagi nei ae le o ni faifeau ua osi ni feagaiga. Tulou lo outou tofi faifeau. A leaga e ao ona faasao, faamalamalama, faapupula ina ia aua ne i taitaiseseina le afuaga o mea. E le o ta, e le o i ai foi la se manatu o le Ekalesia Aoao e taofiofi ana mea, meatotino, a o lea ua faasoa ina ia faalagi uma ai auauna totofi a le Atua. Ae se i vagana lenei, se i vagana lava le faifeau ua osi lelei la latou feagaiga ma le Ekalesia o le a galue ai. Ona agavaa lea o le upu lena. Ae le faapea tafao tafao lava le faifeau i luga o le aualatele, te i lava ua oso lauga ona faapea lea, faafeagaiga. No. E leai. E le ao le tulaga lena. Ma e ane lava Samoa ma le faafofogaaga. E leai foi se manatu o le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa e faatonu la outou tofa ma la outou faafofoga. Ae ao lava ona faamanino. Leaga e le mama foi le fuā o loko o matou nei na totogo ae ma tutupu ae le Ekalesia ua faalagi ai, nei faasafua. Ae ave le faasafua i le mea ua tonu i ai le faasafua. E le fealuai fealuai lava lea ua maua lona tusi faafaifeau i inei te i au feagaiga. No, e leai. Se i vagana ua osi lelei lau feagaiga ma le Ekalesia o le a e galue ai. So that's it. Na suitable loa lea o oe ae sa faafeagaiga i le faalaniga faa-Samoa. Le vaitau la lena ina ua totofi faifeau ua iu mai i le kolisi faafaifeau i Malua i le afuaga o le Ekalesia, ua osi a latou faafeagaiga ma nuu ma Ekalesia, o i ina la, na afua ai ona faatino le tofa tamā o le Ekalesia ma le au misionare, ona fai ai lea o le upu lenei i taimi o osigafeagaiga, e matua na lua, e matua le Ekalesia ma le nuu i le soifua faaleagaga i le faifeau ma lona faletua. E mafua ai ona ta'u ma faalagi pea faifeau ma o latou faletua i ona pō nei o matua faaleagaga. Tamā o le galuega ma le tinā o le galuega. Lena, matua faaleagaga lena o le Ekalesia ma le afioaga. Ae matua le faifeau ma lona faletua i lana Ekalesia ma le nuu i le itu faaletino. A i ai se faalavelave e pau ma panuu i le faifeau ma lona toalua ua le gafatia e le tamaoaiga o le faifeau, e kapa i lana Ekalesia. Logo toeaiina, ia o nei ona po ua fai Taitaifono. Lau Afioga i le Taitaifono se i logo atu le tatou Ekalesia. O maua e faapea ma faapea ma te fia maua le a ma le a. E matua na lua, fetausiai, ae le feaiaai. Pei lava o tele o mea. O i ina foi la, na mafua ai ona tupu ifo le tausiga lea a le Ekalesia e faaoloa lana faafeagaiga, meaai, tupe, toga, o a uma lava igoa o mea, e mafai ai e le tagata lotu EFKS i na ona po, ona faitaulaga i le Atua e ala i le tausiga o lana faafeagaiga. Pena. Ia o le, afai o faafofoga mai i latou e faapea mai, e a mea e fai ai maumau ai kou tupe e fai ai alofa o faifeau o le leaga o lena. E tuua e le faifeau lona aiga ma mea na masani ai, ae alu e tausi lona aiga i la le agaga. E tausi la e lona aiga faaleagaga i tulaga uma o le soifua faaletino o le faifeau. Po o gafea lava la e autovaa i ai ma faatutū ai Ekalesia a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano i Samoa, e mulimulitai lava ma solisoli tulaga aao i tulaga na e pei ona faataoto mai e auga tamā o le Ekalesia anamua. O lena. Ia, seivagana la ua i ai nisi maga e eseese ai manatu, o le tulaga la lena, talosia i le tatalo a le siufofoga o le taeao fou, ia alofagia e le Atua ma Lona Agaga Paia e faamafanafana ma tali lau fesili lena, pe afai e le atoa sau faamalamalama. Ae mo le alo atu ma le sauni atu o le susuga i le Toeaina, afioga i le susuga i le Failautusi, ma le paia o le nofo faafeagaiga ma faletua, ia ma le mamalu o le fanau o le Atua o lo o i totonu o le pulega tutotonu a Amerika nei, mo la outou faigamē ma le faamaopoopoina o la outou faigataulaga i le aso 27, le aso Sa o lumanai nei. Topule pea le Atua i lo outou soifua. Ia momoli filemu e le Atua lo outou soifua e aulia ai se faigamē fiafia. Ma ia tapena e le Atua lona olioli faaleagaga ia te outou, auā la outou tautua Ekalesia, la outou tautuaina o le Atua ma lona finagalo, e ala i so o se mea o le a outou foai. I le agalelei o le Atua, e manuia ai le faigamē o lenei tausaga 2022, ma faamaopoopoina ma faapaiaina ai la outou faigataulaga i lenei tausaga atoa. Ofo alofa atu ai le siufofoga o le taeao fou i lana auaunaga, mai lava i lona taitai, Afioga i le Faatonu, le Laulauafono ma le saofaiga mamalu o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou. E momoli atu ai faamanuiaga a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia, le pulega tutotonu a Amerika nei, mo lea faamoemoe faaleagaga e ave ai le faafetai i le Atua ona o lo outou soifua faitaulaga i lenei tausaga atoa, ina ia aulia i lona alofa ma lona agalelei e manuia ai i lona afuaga seia i ona ia faaiuina i lona lava manuia. Ae o le pese lenei, o le a tā faapitoaina atu ai, molimoli atu ai alofaaga o le siufofoga o le taeao fou mo le faigamē ma le faigataulaga. E le gata i le pulega tutotonu a Amerika nei, a o le nofo a pulega o loo tapena foi lea faamoemoe e faatino i le faaiuga ma le amataga o lenei vaiaso. Le pese lenei mo outou. Tau ina ia manuia. Le popaia nai loa ai le pupula, le pole na na whanau ai Iesu. Sanga sala le lalolagi uma, a ua faaolaina e Iesu. Le faamoemoe lea o le olioli, ua maua ai lo tatou taeao fou. Ifo atu ia, faalogo i agelu, le popaia na whanau mai ai Iesu. Le popaia, le po, le popaia. O le pupula o le faatuatua, e taitaiina ai tatou iā Iesu. Pei ona taitaiina foi le au makoi uma e le fetu. E ifo atu i le tupu o tupu, le aloalii o le filemu. Ifo atu ia, faalogo i agelu, le popaia na whanau mai ai Iesu. Le popaia, le po, le popaia. O mai a ia tatou fealofani, e pei o lana na o ao mai. E ua tatala o tatou noataga i lona lava alofa fua mai. E pese ia ma tatou faafetai, viia le Alii, le tu. O lea ua tatonu nei le itula e 3, siufofoga matagofie o se tasi foi o tama matua o le musika, se i tulou foi paia o le suafa, le afioga ia Faalafi Tele Falefatu Enari ma le faafiafiaga o le Kerisimasi, ia e pei ona outou faafofoga mai ai, molimoli ai alofaaga ma faamanuiaga o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou mo le faamoemoe o le susuga i le toeaina ia Andy Leavasa ma le paia o le pulega a pulega tutotonu Amerika nei mo le latou faigamē ma le faamaopoopoina o le soifua faitaulaga o le fanau a le Atua i totonu o le pulega i le Aso Sa o lumanai nei. Ae o le aso Faraile lea lenei i lenei atunuu, taualuga foi lea o aso galuega, ae faapea foi lo tatou atunuu i Samoa i le aso Toonai, a o lumanai ai le Aso Sa, ia e pei ona faatulagaina ai o aso faaiu nei o galuega mo lenei foi vaiaso. Ae ua olioli mai foi le sui o lenei auaunaga o lo o i Apia i Samoa, ia, mo le faaauauina pea ma le faalauteleina o le tautua alofale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, auā ni tala o mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu. Pei la ona tapena mai ai le afioga ia Leilua Amesene Tanielu, ia, mo le fofogaina logo puialii o ia vaega uma mo lo outou paia Samoa. Usi mai le faafofoga o tatou tala nei mai Samoa. Talofa lenei aso Toonai Samoa o le faaopoopoga o tala lau Litio Polenisia. Ua taunuu isi foi seleni mo faalapotopotoga i totonu o Samoa o lo o latou faaaoga le kasa po o le kesi mai otaota i le pepa o faamatalaga mai le UNDP, le United Nations Development Programme, o faailoa mai ai e valu poloketi faapea, biogas projects, e fitu i Upolu nei, ae tasi i Savaii o le a manuia mai le isi taamilosaga lata mai o le fesoasoani tupe mai le UNDP ma le GEF SGP po o le Global Environment Facility Small Grant Project. O le taimi muamua lea ua lagolagoina ai pe faatupe mai ai e le UNDP GEF SGP poloketi nei tau le kesi e maua mai otaota i Samoa. O le kesi sili lea aua e leai ni aafiaga o le siosiomaga e maua ai. O le isi lea vaega o le uunaia mo le faaitiitia o le faamoemoe i kesi sa masani mai ai. Ua oo atu i le 35 poloketi o lea ituaiga e tusa lona faatupega ma le $1.6 miliona tālā. O lo o talanoa mai ai le Susuga Edwin Tamasese o le faatonu o le isi poloketi i le manuia ai foi o le latou Tanu Mapua Baptist Church, ua mafai ona o latou faaaogaina lea foi ituaiga o kesi. Ua mafai nei ona gaosia ai e latou lava kesi e kuka ai meaai, e le toe mama'i ai nisi i le asugia o faalelei eleele mo faatoaga, ma o se suiga agai i luma o le latou aulotu, ma faafetaia ai le GEF SGP i le lagolagoina o le latou foi poloketi. O isi vaega o lo o faaalu i ai le $1.65 miliona tālā lea o faatoaga faanatura, o le pulea lelei o otaota, faasao i le sami ma le vai, o le toe totoina o togatogo, o le faamalosiau i itupa o alii ma tamaitai, galulue faatasi ma isi poloketi laiti. O talanoa ai foi le susuga a Leuluitumua Richard o le autalavou a Salai. O talanoa ai foi le susuga a Leuluitumua Richard o le autalavou a Saleaaumua. O le tupe lea o le a mafai ai e faalapotopotoga mai tua ona fai sao i le faaitiitia o aafiaga o le siosiomaga mai kasa oona e aofia ai ma le fautuaina o autalavou e fai togalaau aina ma ia pulea lelei a latou otaota po o lapisi. Ua maea ai foi ona faia sainigalima i le vaiaso nei i Upolu ma Savaii o le maliega i le va o le SGP ma Faalapotopotoga ua manuia i fesoasoani tupe. O le agaga faafetai foi lena mai le susuga a Olele Robert Pereira o le poloketi a le Komiti o Tinā o Lalomanu e pei ona taua e le UNDP. Talu ona amata mai polokalame nei a le UNDP i Samoa i le 2003, ua tusa ma le $5.2 miliona tupe Amerika, e silia le $10 miliona tālā Samoa ua fesoasoani mai ai i ituaiga poloketi mo le puipuiga o le siosiomaga i lo tatou atunuu. I nisi o tala o lo o faagasolo lava polokalame ma sasa o le atoaga o le 60 tausaga o le tutoatasi o le tatou atunuu, e pei foi ona toe molimauina le afioaga o Vaimoso i le uluai seleselega a le itumalo o Faleata 1 i le aso. O le isi lea itumalo ua mautu ana faatoaga i eleele galue i gauta o Faleata i le alu agai i Laloanea ma aiga o lo o galulue lava latou i tuamaota o maua ai fanua mo togafai ma maumaga talo ae o taamu. O faaeleeleaga eseese e pei ona molimauina i lenei aso, e aofia ai oloa o talo, taamu, o ufi, manioka, umala, taamu Samoa ma le taamu Salafai, au fai palagi o le pata, misiluki, o mamae, o talima, o fai Samoa, manioka eseese, o popo ma oloa taulima. Ua pau tonu i le Aso Toonai e fai i ai faatauga a aiga o tapenaga o le Aso Sa ma le vaiaso. O lo o faagasolo lava uluai seleselega i itumalo ma afioaga ina ua toe tau mai i fanua le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma Faiga Faiva, le Susuga i le Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. Saunoa Laauli e faafetai ma faamalo i le maau ae o le lagolago a le itumalo ma le aufaifaatoaga ae o aiga uma i le faatumauina lea o le maua pea o taumafa i totonu o nuu ma aiga taitasi. O lana faamalosiau ina ia faaauau ai pea lenei matatia i tausaga uma, o le fai o faaaliga o uluai seleselega i taumafa eseese ma atinae o oloa gaosi i Samoa mo le manuia alu i luma o tagata uma ae o le tatou tamaoaiga. Ua galulue faatasi ai nei le Ofisa o Fuainumera Faamaumau a Samoa, le Samoa Bureau of Statistics, ma le Toomagamoe Puapuagatia, le SVSG po o le Samoa Victim Support Group, i se poloketi e faitau ai aiga o nuu taitasi ma o latou soifuaga i Samoa, ua taua le Samoa Village Health Survey. O tapenaga o lena galuega fai faatasi ua tamua i se aoaoga o lo o faia e se tamaitai palagi faapitoa mai le Iunivesite i Peretania Doctor Genevieve Manel. Ina ia iloa e le vaega o le aufaigaluega mai le Samoa Bureau of Statistics le auga o le suesuega po o le survey, ia iloa lelei e le tagata la a alu e faatino le suesuega lea lona tiute ma faailoa i le au suesue le saogalemu ma le agaga tonu lava o le galuega pe a oo ina o e faataunuu. E na o le 10 nuu i Upolu nei, ma le lua nuu mai Savaii ua fili e faataunuu ai le galuega suesue lea. O nuu ia, o le a faatino o se sailiga faa-Samoa lava ia i ni auala e puipuia ai sauaga faasaga i tamaitai. Ua uma foi ona faia se maliega faapitoa i le va o faapotopotoga ia e lua a le SVSG po o le Samoa Victim Support Group, le Toomaga Moe Puapuagatia ma le SBS le Samoa Bureau of Statistics ia mautinoa e faatino le suesuega lenei i lalo o le Tulafono 2015 o le Samoa Statistic Act. O le isi aoga o le suesuega lea, ina ia iloa ai le aoga o galuega o lo o faatino e le faalapotopotoga lea o le EVE, EVE. O auai ai i totonu sui tamaitai mai nuu e 10 ua filifili mai. E tusa o le 1,300 tamaitai ma alii e 700 mai nuu nei e 10 ua valaaulia latou te faatinoa le suesuega lenei. Ma o le aoaoina o tagata e faia faamaumauga fuainumera i le vaiaso lenei, e taua tele ma e taua ai lava le faataua o le saogalemu o i latou uma, ma ia uma foi lenei galuega i le taimi e tatau ona oo atu i le vaiaso lona lua o le masina fou o Tesema ua amata ona faagaoioi. O le a tofu lava le tagata ma le tablet po o le tamai masini e faamau uma i ai galuega o le aso. O le aoaoga lea ua faia mo le au faamaumau e pei ona saunoa le Peresetene o le Toomaga Siliniulina Jang, o le isi lea vaega o le 16 aso o galuega tetee atu i sauaga i tamaitai a le Toomaga Moe Puapuagatia. Aua o faamaumauga uma lava mai le galuega o faia nei e mo le faaitiitia o sauaga i tamaitai i Samoa. O le poloketi lea o le EVE o le suesuega o lo o taulamua ai tamaitai mai le UCL, University College of London, ma faatino e le SVSG ma le Iunivesite Aoao a Samoa ma le Samoa Bureau of Statistics. O se vaega o le suesuega i totonu o nuu ma le soifuaga o i ai o lo o aofia ai i totonu le tusa o le 1,650 tagata Samoa mai nuu, e pei o le 1,300 tamaitai ma le 700 alii. Lua masina e faatino ai e tatau ona oo atu i le masina o Ianuari 2023 ua maea. Ua faamavae le faipule o le itumalo Vaa o Fonoti le Susuga Mau'u Siaosi Puepuemai mai le Vaega Faaupufai a le HRPP i lana tusi faamavae ua i ai le tatou kopi o ia tusia ai ana faaviiviiga o lona taitai sa i ai i le HRPP. Peitai o lo o ia taua e ave lana faamuamua i lona itumalo ma tagata palota na oo ai i le tofi faipule. O lo o ia taua afai e nofonofo ai pea i le HRPP o le upu moni, e maea le paeaiga lenei e leai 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 lava se manaoga o lona itumalo e faataunuuina ona o tulaga faapolokiki aemaise ai o Vaega Faaupufai. O le ala lea o le fesiligia pea o ia e lona itumalo i ona tupu ma ona ee ma le loaloa o le itumalo o lo o alaala i Fagaloa. Ua lua tausaga o lana lauga faataupou i le Palemene ae leai se mea ua faatinoina. Ma o se tuualalo foi lena faifai pea a Aiga Sa Levi ma le Pulega o Fagaloa ona o fita o lo o feagai ai pea ma le itumalo i aso uma i le leaga o auala tele ae o le afaina ma le lamatia o saogalemu i taligalu ma le gataifale ma fesiligia ai ia ia pe ua le alagatatau ai loa ona faasee ese ma le Vaega Faaupufai i se auala e ono liliu mai ai le Faigamalo e faatino galuega mo le itumalo ae ua noatia ona o tulaga faapolokiki ma Vaega Faaupufai. Ma tuuina atu ai loa lana tusi faamavae aloaia i le HRPP i le aso 25 o Novema 2022. O le toatolu ai lea o faipule o le HRPP ua savali ese ma le Vaega Faaupufai ae le i uma le masina o Novema. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma ana atamua i lenei itula ae manuia taualumaga o lenei foi aso. Ia, o lena ua outou faafofoga Samoa i tulaga uma lipotia mai i lo tatou atunuu i vaega uma o tala e ao ona manino lelei i ai la outou silafia e ala i lo outou fita faafogafoga. Saunia ma tapenaina e le sui o lenei auaunaga o lo o i Apia i Samoa, le Afioga ia Leilua Amesene Tanielu. O lea ua 12 minute tea ai nei le itula e 3, i toe faafeiloai ma toe faatalofa atu foi i nisi o le tatou atunuu ua faatoa toai taunuu mai ma mafuta mai i le auaunaga no fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou i lenei aai o Long Beach o lo o i ai lona ofisa faasalalau ia i totonu o LA California nei. Ia, tuuina atu foi se pese lea, molimoli atu aua le faanofogofieina foi o outou finagalo, ia a o feagai ai ma le tiute faaiu o le faaiuga o lenei vaiaso. Se lanu moana, malie ia lou agaga. Yeah, man. Tell Ua them. see le vaa. Listen to this. Poto loa i luga aua o le koe kisa Le vaa ua see atu i le masiga Faasavili aua e te fia misa Ne i e pau i le makilakila Vaai lau aku pau ge i galo Aua so lelei loa o giaso Le whakaungu o ni o mangao Te kākou vaa o le malanga kusao So yeah! O le uluai tausala, o le alo o Mataafa, o le tamaitai palemia muamua. Ua tulai o se laveai, aua so talu manai, Samoa ma le lalolagi. O lava ia ngā le fiafia sagai mai la ia, sagai mai la ia, sagai mai la ia, wati la ia, alu, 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 ia i makuai, alu, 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 sagai ane la ia, sagai ane la ia. Malo le toa, malo le tau, malo le alofa, i tagata nuu Samoa, i le lalolagi atoa, oh, oh, oh. Na o le tagi mai ala, asusue le whamalama, fia vai atu i le atunuu e pele i le fatu, o oe Samoa o lou faasinomaga, Samoa lau pele lou faasinomaga. Lava ia ngā le fiafia sagai mai la ia, sagai mai la ia, sagai mai la ia, wati la ia, alu, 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 ia i makuai, alu, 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 sagai ane la ia, sagai ane la ia. Ua malie mata e vaai, o taliga e fia faalogo, ia saunoaga i le Maota Fono e le tau selu atu oe, o oe ua filifilia, Atua ma le Tusi Paia, lau fua lea ua agiagia ae ae la ia si o ta manuia. Samoa lo'u nofo, Samoa lo'u pa'u, Samoa lo'u kino, Samoa lo'u faku, alo la ia i lau faigamalo, ae o le a o paki ma pō. Hey, hey, ho! Hey, hey, ho! Hey, hey, ho! Kasi, sau! Hey, hey, ho! Hey, hey, ho! Hey, hey, ho! Kolu, sau! Malama ia ngā le fiafia sanga'i mai la ia, sanga'i mai la ia, sanga'i mai la ia, wati la ia, alu, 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 ia i makua'i, alu, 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 sanga'i ane la ia, sanga'i ane la ia. Malama ia ngā le fiafia sanga'i mai la ia, sanga'i mai la ia, sanga'i mai la ia, wati la ia, alu, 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 ia i makua'i, alu, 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 sanga'i ane la ia, sanga'i ane la ia. Malama ia ngā le fiafia sanga'i mai la ia, sanga'i mai la ia, sanga'i mai la ia, wati la ia, alu, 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 ia i makua'i, alu, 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 Malie eseese lava nota. Atonu o faatuga lava foi ia ua fetaui ma suiga tetele o le lalolagi o lo tatou atunuu o Samoa i nei aso. Ua le o toe matele i faatuga foi ia sa masani ai ia string bands i aso ua mavae. E pepe se ao ka maika'i. Ia e leai foi se o fatuga ma tuaiga musika na faanofogofieina ma faatoamalieina ai manatu o le atunuu. Matagofie, o lo o olaola pea lona matagofie ma lona lelei. Ia ua sui foi le fuata ma le lou o lo o toliina ai, ia e ala i taumafaiga a le au pepese fou a lo tatou atunuu e pei ona i ai i lenei vaitau. O le tuitui lava o le musika le mea taua. A liliu loa la i tulaga o faafiafiaga ma siva, ia o tama ia o lea ua faia mea na i aso nei. O lea la ua tulai mai ai le tatou taimi 18 minute tea ai nei le itula e 3. O le manino ai o la outou faafofoga ma la tatou maitau i mea o lo o tutupu mai i lo tatou atunuu i lenei aso. Aemaise foi o lenei vaiaso ma tauataiga o lo o i ai o tatou tagata. E pei o le taualuga lena o lo o i lagona ma faamoemoe uma o le paia o le atunuu o lo o aitaumalele i nei aso. O i e tino mai ai le upu foi lea po o gafea o le lalolagi nei o lo o afifio ma papaaao saili malo ai lo tatou atunuu. Tatou te fia maua lava sina vaega o tala mai lo tatou atunuu. E pei o talitonuga lena. E susue lava le faamalama ma tilotilo i le itulagi o lo o i ai Samoa. Ia ma se i maua lava se fafatala mai lo tatou atunuu, po o faapei. Pei la ona lipotia foi i lenei aso i la outou fita faafogafoga, ia, e le toe oo i ai se lagona po o se faamatalaga, aua o lena ua nofo fale ia Satuiamaa i tou finagalo, ia tulaga uma e pei ona tou laulauina ma ta faasilasila mai e le sui o lenei auaunaga o lo o i Samoa. A o le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa i lenei aso. O nisi o upu faamuagagana o alagaupu a lo tatou atunuu e pei ona masani ona tuleiina atu ai ni fesili e amata ai ia le tatou talatalanoaga i le mataupu lenei faaleaganuu. O upu la ma muagagana ua uma ona o tatou talanoaina. Ua ou manatu se i o tatou toe tilotilo i ai. E fua i ai so outou finagalo a o so matou faamoemoe i lenei vaitau i mea o lo o tutupu mai pea i lo tatou atunuu. O upu a ua masani ona faaaogaina e o tatou tulatoa, aemaise o le vasega o tulafale, ia latou lauga, fesilafaiga o ni, ma, o ni vaega se lua po o le afioaga ma ni malo, ia, ae tainane foi o ni fonousu a afioaga lava ia. Ni vaega tatou te le toe faalogoina ai le gagana Samoa tautala i aso uma. Ae o le a faiva ese ai loa lopepe i le faafofoga o upu ua na o le gagana faamatai lava o le a o tatou faalogo ai. Upu e seasea faaaogaina. Ia, ae leaga la, e pei ona matauina i le tatou polokalame i nei aso, ua amata ona i ai upu ua faaaoga e tagata o upu o le gagana lea, ua talanoa ai. E pei e faamalamalama ai se auga o le faamoemoe o mafua ai ona saunoa ma fetalai, momoli mai ai vaega o lo o i le finagalo. O ala upu la ia ua uma ona o tatou iloiloina foi i se taimi ua mavae. A o upu e lua e eseese nofoaga e faatino ai, eseese mafuaaga, ae tutusa o la uiga. Ua ou manatu se i tatou toe iloilo teisi i ai ma o tatou tagatagai i ai. Atonu e fetaui i lenei vaitau i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu ma lana faigamalo. Leaga e pei ona outou faafofoga mai i le tatou pese lea na uma atu nei, e pei o se pese faaautu i tulaga ia. Ua lava ia lea le, lena le fiafia. Ia ona alu ai lava lea o isi mau upu. Mafaufauga o le fatu pese. Ae o upu la ia ma ou mafaufau i, o le upu muamua o le sama se ua mago. Ioe. Ia pe faapuupuuina e le gagana tautala sama se mago. Ia e pei e faale make sense ma tulai lelei mai i le faataatiaga o le kalama o le tatou gagana pe a faapena sama se mago. Pe o lena ua misi ia se isi upu e atoa ai le tulaga moni e taoto ai le atoaga o se fuaiupu. Ia ma le upu la lea e fili i le tai se ua agavaa, pe fili i le tai se agavaa. Tonu ou te le o mailoa po o le a se manatua e nisi foi o le tatou au mafuta sa o tatou faleina faatasi ia alagaupu ia i le taimi ua mavae. Po o manatua, po ua galo foi. Sama se ua mago, fili i le tai se agavaa. Pei ona taumafai atu le tatou polokalame, o upu nei e eseese ia le faaleoina ma le tauina o upu. Eseese foi o la tupuaga po o vaega e mafua ai. Ae foliga mai e tutusa o la uiga pe a faamatalaina. Sama se ua mago. O le upu e mafua mai i le faiva o le susuga ia Sua ma le falelua o le aiga Sa Sua. I le taimi e faatino ai le latou galuega o le faatinoina o le lagimalofie, po o le feagai ma le lagimalofie. Tuu mai la i se gagana faafaigofie e mafai ona malamalama ai le lautele, o faiva o Sua ma le falelua o le aiga Sa Sua i le taimi o la e fai le taga pea. Maua ai la le upu lea, sama se ua mago. E faigofie lava la upu na e i ai. O le sama, ia, ma le mago. E alualu lava se autatau ma le galuega ua fai. O aso ua mavae, sa matele ai ina tulei e susuga ia Sua, ia nisi foi o lo o taina pea, e o e taeele ma foa latou pea i le sami. Ioe. Ae sa faaaogaina tele la i aso na, le lega e sama ai ma le uu. E faapea la le talitonuga, e le faapea seiloga lava ua faatali seiloga ua uma ia le taga tatau ma le faatinoina o le galuega, ona faatoa sama lea. Ae ona o le faaaogaina tele i nā ona pō o le sami, o le sami e taeele ma fō ai pea. E pei o le tulaga lena ma le mafuaaga lena e ala ai ona faaaoga le lega ma le uu lea e palu ai le lega, e faalanu ai le pea. Mea tonu ia na alu ai le taga. O le sama la lena o lea e amata ai le upu lea. Le lega. Aua e le mafai ona e tauina ia le sama ae le i faafaigaluegaina pe faatino le galuega a le sama pe afai e le o faaaogaina, e tau lava o le lega. Ae faatino loa la ua faaaoga, ona maua loa lea o le upu lena o le sama. E palu la i le faguu, ia ona aumai loa lea faalanu ai ia taga o le tagata lea sa ua taoto ua ta le pea. E faapea la ia le tala, o le tagata lea e ulu tatau, po o lea e amata o le tagata na muamua ta le pea, a faapea e toalima ia tagata o le a taoto faatasi e ta le pea. O le tagata e muamua ta le pea, o le tagata lena e faalagi o le ulu tatau. O ia ua faauluulu i ai le faasologa maiga o le taga o pea. E faatali lava la, se i uma ona taele ia le tagata lea e ulu tatau, ona faatoa sama lea o le aupea. Ae a faapea o la e fia taeleele lava ma fo le pea a le tagata ulu tatau, ona valaau mai lea, le afaina, sama se ua mago. Afai a ua o uma i uta le isi toalua pe toatolu, o le tagata ua muamua mago, ua matu le susu, ona faatino loa lea ua le sama. O lona uiga, o se tagata ua alagatatau ma ua onomea ona amata ma ia faia se mea. Sama se ua mago. O le upu lena, seiloga e tautala mai ai le ulu tatau, ona faatino lea. Afai o la e fia taeleele lava le ulu tatau ia i le sami ma fo ai lana pea, ua faatuai mai uta, a o la e faatali le tagata e samaina le pea. Ia ona valaau mai le afaina, sama se ua mago. O ai lava lea ua muamua mago, aua e le mafai ona sama se pea, a o la e susu. Taimi lava e mago ai, ona sama loa lea e faalanu ai. E le faalanuina e pei o le, o le tu ma le aga masani e uma loa ona taele le sami omai o i le, i se vai magalo foi lea e toe taele ma faalanu lelei ai. O i ina la e tino mai ai le upu lea, sama se ua mago. O lona uiga, o se ua filifilia mai e na te faatinoina se faiga o se mea. Tagata ua agavaa, tagata ua lelei atoatoa, ua finagalo uma i ai se faalapotopotoga, se toafia o tagata. Tagata tonu lea, o le a feagai. E masani la ona faaaogaina e tulafale, pe a uma se faatau, upu ia. E alu alu lava le faatau ua tasi ia ai, ia, o upu na e amata ai. Faatasi ai la ma le upu lea fili le tai se agavaa o upu ua uma ona o tatou faasoa muamua i ai. Ae ua ou manatu lava se i toe kulekasi lava. Leaga i lau lava matau ma lau faalogo ma le mafaufau totoa i ai i le taimi lenei i le tutupu mai o mea i le tatou atunuu, e le sese upu ia. E le sese upu ia. Fai mai la o le upu lea fili i le tai se ua agavaa, pe fili i le tai se agavaa. O le upu e fai i le faiva o le autautai. A alu se alofaga, po o le a lava se faamoemoe o le aiga tautai na ala ai ona fagotaina le sami, ae faafuasei ona oso se savili ma ua sousou ai le tai. E ilogofia le tautai ua masani i uiga o le sami, e sao mai i ituaiga tai sousou ia. E le popole vale pe fitia pe a oo ina fatisisina mai peau o le, o le gataifale. Pe a oo ina ua agi le savili, ua soua ai le, le vasa. Ia o lena la, e fai mai o le tautai poto la, e na te le soona ulituina lona maa. O le uiga o le upu ulitui, ulituina, pe o se tagata foi lea ua le mautonu ua popole vale, ona soona tafiti lea e alo le vaa, ina ua popole ua sou, ua matagi, a o le popole lena e iu ina faaletonu ai le folauga i le gataifale. Ae faapea o le tagata po o le tautai matapala na te silafia ma agavaa i uiga o le tai pe a louloua, e le soona fiti vale. E na te le ulituina foi lona maa. E faalepa lava le vaa ma lolo i le mea e agai i ai le savili ma le au. A faapea o la ua tafe le au agai i tai, a o uta o lo o fia o i ai, aua la le taumafai e sosofa le malosi o le au. Tuu le vaa e faatafea, a ia faatafea ma lona manatu maualuga e na te faafoefoeina i lona atamai faatautai, ia aua ai ne i mamao le tafea a le vaa. E i ai lava ana metotia, e i ai lava lona tomai ma lona agavaa, e uliuli malie mai ai le fita o le sami ua sousou ma ua fatesina le ulugalu, ina ia toe tautatai mai agai i le alavaa e saogofie ai. E le soona ulituina, e le soona aloina, e lolo i le mea o lo o agai i ai le matagi ma le au. E pei la e a tuufaatasi la uiga o ana upu ia, e paleni lelei ma matagofie. A tuu mai la i se faatau ua uma ona saausi ma ua afu, ua taoto mai se faatau ua maua le lauga ma le ositaulaga o le taeao, ia ona faaaoga loa lea i ai o upu ia. O lea ua alualu nei suaga o le vaatele i le faatau paia a le faleupolu ma le talaluma nei. Sa saili foi se tautai o le gataifale ma sa sama foi se umago, fili le tai, i le tai se agavaa, ma ua maua ai la le tau. Ia, e pule ala le tagata lea la lauga pe tau lona igoa po o se isi vaega. O le faaaogaina lena. O lona uiga, sa tausaili se ositaulaga po o se faleupolu e faia le lauga po o le lauga usu, po o le lauga tali, e fetaui uma i ai i pito uma ma vaega uma ia e lua, taotoga o le upu lea. A o tatou manatu la, se i toe foi lava i tua le talanoa a le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Leaga e, o lea e matau atu i faatalanoaga a le foi ua tulia ma le Palemene a o lo o avea pea ma taitai o le Vaega Faaupufai. E le i mamao tele atu nei ana tautala e ave ai lana faafetai e ui ina matuai loloto ma maoae le maualuluga o upu faitio a ana supporters nai luga o le upega tafailagi ina ua agai le faaiuga a le Tamaitai Palemia ina ua uma lana fonotaga na agai ai i Aikupito. E le i i ai sona manatu e e tuua loa lena vaega o le lalolagi ae toe foi mai. Ina na tatou manatu ma o tatou malamalama lelei ai i le talatama o le finagalo o le Tamaitai Palemia. E na te le i faatuatuanai ai ma ia tiaia le paia foi o ia tama fanau a le atunuu e ui ona o tupulaga, ae na laualuga i lona manatu ma lona faamoemoe, alu loa, alu loa e fai ia ma sui o le atunuu, e ui ina o lo o i o foi si ona tuagane o Tuala. Auā a tatou talatala pipi a faia, o lena. E se i alu e fai ma sui o le atunuu. Ia tilotilo mai ma matau mai nei alo o le atunuu e le i oo muamua i le atunuu ma vaai i lau fanua o Samoa, o le a ua alu atu le sui o Tulimavave e molimoli atu le agaga tapuai. Fai ai ma sui. Ona tautala loa lea o le taitai faateaina o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Faigamalo, tautala loa i le tafatolu faatauagai o le Faigamalo o le atunuu, Malo, Ekalesia, Aganuu. Ioe. E te i lau faalogo. O ou lagona la ma manatu na tutupu, e. A o tulai mai la ia le taitai faateaina o le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Faigamalo i aso nei, i le foe o le atunuu, e na te le i faatauaina le isi lua. Na tuvae lua e Kalepe, aemaise lava i aganuu e mamalu mai lo tatou atunuu. O le vaai foi i le itu o le talalelei i le Ekalesia, leai na ia tuvae lua e faamaasiasi auauna o le Atua, o taiulu ia o Ekalesia. Fai la si te'i o lau faalogo. Talofa e. Ua toe manatua a i fea, afa ia le tolu lea. Ae sa tasi lava le mea na laualuga i ai ona manatu, ua na o le faigamalo ua tatau ia te ia e toatasi ona pulea atoa. Tata'i atu ai ma le aganuu ma le faa-Samoa. Alu atu ai ma taitai o Ekalesia ma Ekalesia uma. A lea ua, fa, ua pei lava e se afā le faafetai. Ona ou manatu lea, ua fetaui tonu lava upu ia. Upu ia a le atunuu, sama se ua mago, fili le tai se agavaa. Aua o le faamoemoe lea ma le lagona ma le finagalo lea, o lea foi la tamalii o le atunuu sa tulai mai i le foe o le faigamalo o le atunuu i le tausaga e 20 ma ona tupu. O le faamoemoe lea sa i ai. ina ia avea ia ma pule aoao o le Tafatolu Fefaatauagai ia e pei ona saunoa i ai. A ua tupule le lagi, ese lava le pule na faaali e le tupu o le lagi ma le lalolagi. O le Alii Silisili o le lagi ma le lalolagi lea ua faatino lana pule. Faatino faapei? Sama se ua mago, fili i le tai se agavaa. O e sa vaai maulalo i ai, sa manatu faatauvaa i ai, e leai sona lagona o se taimi faapea o le a tulai mai ai i le tofi na sapi ai ma tafili saunoa i ai i le tele o tausaga. A o le a le iuga? Finagalo o le Atua, sama se ua mago. Se tagata e le iloa e tagata po o le a se tulaga o le a i ai. E ui lava sa taumatemate i ai i le amataga, ae ina ua o tatou talitonuina le leaga o auala le sa tulai mai, e le faigata ia te ia ona toe foi mai e taitai le faigamalo. Ese lava o tatou lagona ma manatu, ese le filifilia mea uma lava. Na ia sama ai se ua mago, fili i le tai se agavaa, o lana faasinomaga la lea, lana faasinoga lea. Lea ua ia toe faasinoa le tagata sa nuilagi i le tafatolu faatauagai lea. Leai e tatau lava ona e toe mafaufau loloto i ai. Leaga na e totofi nisi o tofi e tuu i nuu ina ia faigofie ai lau pule. Ina ia e faigofie, ina ia faigofie ai ona e aapa mai i mea sina a aiga, nuu ma itumalo e toso uma atu i lalo o lau pule. Na mafua ai ona lelei la outou faigauō ma nisi foi o le aufaigaluega a le Atua o lo o seei i tofi o Ekalesia maualuluga a le atunuu. Ekalesia Soofaatasi, Kerisiano Soofaatasi. Le a le mea na i ai? Talofa e. E sua malie au togafiti leaga. Lele ua mafua ai ona i totonu o au mailei ma mea uma faapena. A matau i ai ma toe tomanatu le atunuu i lafoga ma saunoaga a nisi foi o auauna a le Atua o lo o tietie i tofi maualuluga o Ekalesia Kerisiano Soofaatasi, lea na lalau ai ia le faatuatua i le Atua Samoa i tasi ina ua iu i ai le faiga palota. Fai mai, ua outou aati lima sa fafagaina outou. Talofa e. E moi. O le filiga lena a le Atua. O le faaaogaina lena o le Atua o le sama e sama ai se ua mago. E faatautaia le sa o Samoa i aso nei. Leaga a ua tatou manatu foi, e le itiiti Tulafono na fafau. E faitau selau ma selau Tulafono. A o le a so tatou matau ma se lagona i ia Tulafono, aisea ua faatele ai faapea ia Tulafono? Tulafono uma na na mafua ai ona alu atu i le lotoifale o lenei alaleo le upu lea o le poupou. Tulafono na poupouina le malosiaga ina ia uu pea le malosiaga lena e malu puipuia ai o ia ma lana Vaega Faaupufai. Sama se ua mago. Talofa e. Aumaia e le Atua upu na fafatu e ana auauna o aoga tamā na fatua upu o le tatou gagana. Toe aumaia e le Atua upu na fafatu e ala i lana musumusuga faamataisau e fatu ai upu, se i toe faaaogaina e tomanatu i ai le atunuu. Auā le tatou faigamalo toeitiiti lava tafea. Tulafono na. Lea la ua toe pisapisa nei i Tulafono. A o Tulafono na o latou fai. A o le a le auga uma o ia Tulafono? E puipuia ai i latou, ae ua sese ai le igoa o le latou Vaega Faaupufai. Fai mai le faaupuga ma le faamatalaina, o le Vaega Faaupufai e puipuia le aiatatau a tagata. O toe tino mai le moni o lea faaupuga. O le a sou, o le a se finagalo ia te oe Samoa o ia upu? O toe moni ia upu. E au tatou manatu i Tulafono uma ia, o Tulafono na fau e puipuia ai lo latou aiatatau. Ua le mo Samoa uma. Ua le mo tagata lautele uma e pei ona mafua ona fai ai e augātamā o e na mua i malae e faatū le he ropipi. Leai ua le o lea. Ua ese le mea ua faasaga i ai le sa o le he ropipi. Ua le ulituina la e gauaʻi i le savili ma le au. Ae o le a le mea ua tupu? Ua faamoemoe le tautai o Tuilaepa ma le HRPP i lo latou iloa o le gasologa o au o le savili ma le, ma le gataifale. Lea la, ua mafua ai ona sae la latou folauga. Ua mafua ai ona goto le sa o la latou folauga. Aisea? Ua le faamoemoe, ua leai se agavaa faatautai, ina ua le lolo i le agi ma le matagi a le savili ma le matagi, ma le malosi o le au, a ua o latou ulituina, ina ua mafaufau ane, aa, ua ia i tatou le paoa, ua ia i tatou le iloa, le silafia e tatou te toe feliuaia ai le agi o le savili ma le mat. Leai se isi e pule i mea na. Ua na o le Atua soifua i lagi e pule aoao i lena. E le i faigata ai ona faagoto e le Atua le sa folau o le Heropipi. Na se mea ua tatou iloa i nei aso. Se i uma la le tatou pese lea, o le a taina atu. Ona tatou agai atu loa lea i ai. Samoa e ua faanunununu le malaga. O lea ua toe 3 minute ona ta lea o le itula e 4. Na sa outou faafofoga mai i le faafiafiaga foi a le Punialamaa, se tasi foi o latou fatuga fou, o le pese sa faaautu i ai la latou malaga i Samoa ina ua valaaulia mai mo le tapenaga foi o le faamanatuina o se tasi foi o taimi o le tumau ai pea o le faamanatuina e lo tatou atunuu o le 60 tausaga talu lona Malo Tutoatasi. Ae toe faafeiloai ma faatalofa atu i nisi foi o le atunuu ua o mamae ma paaga ua masani ai o lenei auaunaga, le siufofoga o le taeao fou ua faatoa mafuta mai. Faatalofa atu ai, malo le soifua manuia, malo foi i lo outou mafuta mai. Ia, e tainane foi o outou finagalo faafeiloai mai ma le faasoa mai foi i le tatou polokalame e pei ona ua maua atu. Malo faafetai ia i le saunoa, faafetai foi i le fetalai, faafetai i le feiloai mai. A tatou i ai pea la i le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa, aemaise o se taumafai faaleatoa a la outou auauna e tau faafesootai upu ia na fafatu e o tatou tuaa i le tatou gagana faafailauga e tau apply agai i mea o lo o tutupu i nei ona po i lo tatou atunuu. Ae tainane foi o lo tatou palefeagai ai ma le matautia o le alofa o le Atua ia Samoa. Na te le tuulafoaiina lo tatou atunuu ina ia tofatu i moana, pe gase atu i le gase e faigata ona e se isi malosi ona toe togafitia se manu lava a faigata. Ae pau lava lea o le malosi na ia laveai Samoa. Pau foi lea o le malosi na ia togafitia mea faaletonu uma na fafau ma faufau e nisi o tagata ola soona fai. Pule ma le sauā. Ua na o le Atua lava. Le na ia musuiaina i lona agaga paia fatuupu, lona agaga fatufatu alagaupu. Le mafua ai upu ia. Na tatou toe tilotilo i ai i le amataga o le tatou polokalame lea. Pei ona talanoa atu ua uma ona o tatou faleina i le taimi ua mavae. Ua ou nofo lava ma ou mafaufau ma fetuutuunai si fasi iloa faaleatoa o la outou auauna i mea o lo o tutupu i ona po nei ma tulaga e pei ona i ai le alofa ma le agalelei o le Atua. Se mae manū lava, toeitiiti lava Atua i puapuaga le folauga o le sa o le faigamalo o le atunuu. A manatu foi la i le faigata ona tau faamalamalama le anoanoai o finagalo o nisi o le tatou atunuu, ona i ai lea o lagona faapea, e mafua ona faigata ona ua tino mai i ma taunuu ai i le ulutala o le tala a se tasi foi o tamalii o le atunuu sa iloga i tusiga tala pupuu ma tala fatu i na aso. Le fetalaiga ia Tuitolevaa Agafili, o se tasi o faiaoga sinia a le atunuu, o se tasi foi o suafa iloga i le paia o nisi foi o afioaga o lo tatou atunuu. O le foi sa galue i le itu o le aganuu a le Ofisa o Aoga o le tatou atunuu. Na i ai lana tala e faapea, ua sua malie aati lole a papalagi. Te manatuaina pea lena tala. Sa i totonu o lana tusi lena na alumia i nā ona pō. O tala e fafatu ai lona mafaufau faatusitala. E ui ina e le o ni mea moni, e le o ni tala moni, a o le tele ia o aoaoga sa maua ai. O lo o i ai faatasi i totonu o lana tusi lena sa faaigoaina i igoa o siana masaga teine. Atonu o manatua e le atunuu, faafofoga. Sa faaigoaina lana tusi lena o le Raiana Ponisiana, o igoa o nai teine. Ua matutua o faiaiga foi i nei aso. Le tusi lena o le Raiana Ponisiana. Sa i ai ma le tala tautaua i nā ona pō sa muli auloa i ai le faafofogaaga a tagata e taua o le faitaliga o aupā. Ae filo ai la ma le tala lena. Le isi lena tala sa i totonu o le tusi lena, lea ua ou manatua i le taimi lenei. E faatatau i le mataupu lea ua tatou talanoa i ai. I le fiu e kau faamalamalama agaga o e o lo o pipii pea i ai. E sua malie a niuaati lole a papalagi. O le afuaga lena ma le mafuaaga foi lena, o le fiu e tau faapulapula atu i ai. Mea leaga sa tapena e lo latou taitai sili, le alalaga mai o le taitai sili. Ina ua uma le faiga palota a le atunuu, na te le taliaina lona toilailapopo. Amata mai loa le ina ona fafatu mai aga ma togafiti faatiapolo e liliu ai mea uma lava o le Tulafono Faavae a le atunuu. A o le mea sili la ona faanoanoa ai, auā a outou faafofoga ma uta, lea tatou te matauina uma. E leai lava se tautalaga a lenei tamaloa, e leai foi lava ni manatu a ona supporters ia e pisapisao nei e faaali lo latou atamamai faatevolo i gagana paulua ma le matagā o le lalolagi nei i a latou faasalalauga. Leai ma se vaipanoa lava e misi ai lo latou toso mai o le alofa o le Atua e tau faasuamalie ai pea o latou lagona. O le itu sili lena ona faanoanoa i ai le matau i ai i manatu nei. Leaga o la e faapea ane i latou o mea uma o lo o latou fai e tonu ma moni uma i luma o le silafaga paia a le Atua. O lo o au le Atua i lo latou taumafai mai. Talofa e. Ua ou manatua ai ia se tasi foi o tamalii o le atunuu sa i lalo foi o lenei galuega. Fai lana leitio i Sini i Ausetalia, malaga i Samoa e saisaitia ai. Maua le avanoa e faatalanoa ai ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou. O lana O lana tu lava lea ma lana aga. So o se mea lava e saunoa ma fetalai i ai, e toso mai lava le Atua e tau faa paoa atili ai ma faamalosi ai ona lagona. O fea la o fai ai? Sau a gugu loa. Foi mai ā ina ua manumalo i mea faatogafalea. O i ina na aliali ai i luga le lē amiotonu ma le tau ia nā upu ma le faaituau o leoleo na gafa ma le mataupu lea. Lea na manumalo ai, lea foi tamalii faasalalau o le atunuu. Na mafua ai ona toe foi filemu i lona aiga i Ausetalia. E ui lava la i tulaga ia, a ua tatou manino ai foi i le faatamala laitiiti o i latou na avea i le faamasinoga mea ia. O le matua faatamala. Ae pei ua ou taua ma ou toe manatuaina mea ia, ona o lea e taumafai e faapulapula atu lava le finagalo o le Atua na sama ai le ua mago, ma ia aumaia ai le tautai sa fili i tai e faaali mai ai lona tomai ma lona agavaa, auā le kapiteniina ma le faatautaiina o le sa folau o le atunuu. O mea na au i ai le Atua, o mea na tapena e le Atua, na finagalo i ai le Atua, a o lea e alalaga mai. Ia, o lo o sisila fofoga paia o le Atua. Leaga o le Atua a ia, o le Atua e mamala, o le Atua e mamana. E faafeagai ma mea na ia tuu i le atunuu o Samoa o ona tofi e malu ma puipuia ai lona siosiomaga. Ona a lea? Ona o tatou maua ai foi lea o se upu e faapea, o Samoa o le atunuu e mamala, e mamana. E le faatusatusaina i le paia maualuga, mamala ma le mamana o le Atua silisili ese. Ae ala ona latalata i ai, o mea na tapena e le Atua e tuu ai tofi o le atunuu o Samoa. Leana, leaga ou te tautalagia soo lava i le tatou polokalame lenei. E le ni tofi na tafea mai i le auau o le vasa. E le ni tofi na malili mai pe o le malili o laau, i fua o laau. Leai. O le tofi na tuuina fuaina mai e le Atua i e na amataina le soifuaga o le atunuu o Samoa. Leaga a o le i ai le talalelei, ua loa ona i ai le Atua. E moni ai i ai tu ma aga e faapaupau a le atunuu, a o le tele lava o tu ma aga o le aganuu o Samoa e faakerisiano. Lea na alalaga ai misionare papae na taunuu atu i le atunuu. Na latou faapea ane, a sole, o le atunuu lenei e ua leva ona o latou iloa le Atua, se i faauta foi i a latou aganuu. O le mafuaaga foi lena na talia gofie ai e taitai o le atunuu le talalelei i le Atua. O le mafuaaga foi lena, e le i ai lava nisi lava o le atunuu na faatuiese pe na fai ai ni taua i na taimi. Leai. Na salalau loa le tala, pei lava e afa e tasi i finagalo o le atunuu le fia tofo uma i le tala fou lea. Le fia maua uma o meaalofa o le tala fou lea ua avatu. Aisea? O le tala na valoia mai e e na talitonu i ai lo tatou atunuu, o tagata vavalo o le atunuu. Le tamaitai o Nafanua. E le ni tala na faafuaveta ona taunuu. O le mafuaaga foi lena o le ofo o misionare i le tele o aganuu a le tatou atunuu o Samoa. Na faigofie ai le latou galuega. Faigofie ai ona salalau ma soo le atunuu i le talalelei. Ae i ai la lona. E i ai lona i le faigofie lena. Tou te silafia o le a? Se i toe manatu ai le fiafia a Samoa, i le fiafia o le tagata Samoa. E i ai ma le faalotolotolua. E gaua'i gofie, e talitonu gofie, ae i ai lava toatuga o lo o filogia ai. Filogia i le a? Filogia i le masalosalo. Aua o le isi la ituaiga talitonu e talitonu foi lea i taaiga. A o le a ou faia la le mea lea leaga o lea ua toatele tagata ia ua agai i i. Ae le o ia, ae le o moni le i ai atoatoa o le loto. E le o moni ona i ai le agaga lea faapea, a, o le tautai sili lava le la. Ua ia malo i aga matautia o le vasa. Lea ua faasaoina mai lana folauga, o le tautai lava o tautai. E mafua ai ona tupu pea. I se faauta i ai. E i ai lava le tagata lea e faalotolotolua lana tali. O lo o malaga faatasi ma le tautai lea na tofi mai le lagi. Fai le fono i Afelika, a, i Amerika nei, fono a taupulega a Malo Aufaatasi. Faaiu i le fale paepae i le feiloaiga a Taitai o le Pasefika ma le Peresetene Faasososo o Amerika lea e i ai nei i le taimi lenei. Tatou te le iloa po o a ni taaiga o feaoaiga a le Palemia. E ka te i lava i le malaga ifo foi o le Facebook, o la foi e aumai e le faitioga ma le ma uiga amuamu o supporters a le itu lea. Fai mai e le i fai atu foi alii, ia, ma igoa na faaigoa ai si a tatou Palemia. E aua e te ama ama, e se vaai ai. E na o oe lava le taitai na e te alu i le wheelchair. E i ai le tagata pueata lea i totonu i i. Foi atu foi Aikupito ua agai i Peretania e tapuai le taaloga Toa Samoa. Aumai foi. E le i aumaia e se isi lava i se uiga lelei. Na aumai uiga faaamuamu. E i ai tagata ia e alalaga o le tautai moni lea, e alu i taaiga. A o le mea sili ona leaga, o lea e manatu lava e ai filofilo ai i, se i ave ni mau e lagolagoina ai lo latou tuuaia pea o le taitaiga a le faigamalo ua i ai nei, e faapea e fou malo. Na o latou fafatu auala fai togafiti ma le leaga, ina ia paʻū ai lo latou taitai silisili. Faamanatu atu, o le pule lea mai le Taitai Sili o le lagi ma le lalolagi, ma le na faia outou ma i matou foi. O lana pule faitoatasi lea na faasaoina ai le atunuu na ia tofi mai le pulea i le saua e le tagata e toatasi. A o lea lava e tou te gaua'i ai, lea e fiu e kauliliu mai ai outou. Leaga ua sua maliu faaniuaati lole a papalagi. O, o le toatele la o, ia o lea lava e mau atu tala. E ta te le fia gagana tele foi i ai leaga o tala lelea i le savili. Ia o mea lava e, e ala ona mau ai ona e, sa faaali sese ai le alofa. Ioe. Le alalaga mai lenei toeaina alofa, na ma ma ma. Ae na fai faapito le alofa. Na faatogafalea ona fai le alofa. Ia lea foi la ua alalaga. se faaaloalo auā le taaloga na alo i ai tama ia na o latou sii le igoa o Samoa i le tumutumu o faalagamaea a le lalolagi. E moni, o le mea e tatau ona fai. A o upu lena e faaaoga mai, ia, le lea ua oo i i atinae tetele ma poloketi na na tau o lea e tau faatonutonu nei le lē saosao o le vaega lea i le faatinoina. A lea foi ua alalaga ai. Lea foi ua alalaga mai ai. Aemaise lava i le taitai faateaina o le Vaega Faaupufai lea. 18 minute tea ai nei le itula e 4. Ka ku le tatou pese lea ona tatou agai foi lea i taualumaga tau faaiuiu ona e le o toe tele foi se tatou taimi. Sauni! A o ne i agai atu i le vaega mulimuli o le tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Ae toe faasilasila atu i le paia foi o uo ma e masani nai o matou aiga foi i lenei talafatai o LA o lo o feagai nei ia le faamaopoopoina foi o le community Samoa ua faaigoaina o le Atoa o Samoa USA ma la latou fundraiser o le Bingo Raffle Mecca e saili ai se seleni tatou te avagalima ai foi le malaga mai a lo tatou au taitoafitu i le tausaga fou ia Fepuari. O lo o i ai la le faamoemoe o le Atoa o Samoa Inc. USA o se vaitau o Ianuari latalata ia Fepuari i le taimi o le taaloga e seiina ai le faamoemoe lea. Matagofie faailoga, $5 i le poloka e 3, e 75 poloka i totonu o le seat. O le tauafa'i o le seat, o lona tau atoa e 350. O le faamoemoe lava ma le agaga maualuga, o le fia maua o se tatou seleni LA ma California. Matou te faamaopoopoina, e le tauina ai na o le Atoa o Samoa USA. Tau mai lava i tatou e tuu atu i aao o taitai malaga, o faiaoga, faatasi ai ma alo ma tama fanau a le atunuu o lo o i totonu o le lio o taaloga taitoafitu. O lo o tuu i lo latou ola, ofo lo latou malosi e tau mo Samoa i faaalagamaea i faagatama. Faamoemoe la lena o le Atoa o Samoa Inc. mo lana sailiga seleni lena o le a seiina i se taimi o Ianuari, saili se seleni, tatou te fai meaalofa uma ai mo alo ma fanau o le au lakapi taitoafitu. Pe a fea lau fanua o LA nei, ia i taamilosaga o le a alofaiva foi i ai ia le taitoafitu o le lalolagi 2023 24. Ia, a faapea la e te lagona sou naunau e fia ave sau fesoasoani mo le tatou au lakapi taitoafitu, ia o lo o matou faamaopoopoina le vaega o le sailiga o le seleni, aua alo ma fanau o le tatou atunuu, e le gata ia i latou o lo o i luga o le malae, a o le pulega ma faiaoga. Valaau mai, ia, i le telefoni o lenei auaunaga pe afai e fia faatau sau poloka, o lo o faatau tickets, pepa, mo le faamoemoe lea. Ia, pe afai, afai foi e te finagalo se sui o le community ua i lalo o le faamalu o le Atoa o Samoa Inc. USA, o, ia, fesoasoani ane i ai i le faatauina o nai a matou pepa. Ia, pe te fia fesoasoani mai foi i nā i au pepa, ia, valaau mai i le telefoni 562 337 2850. Pe afai e te manaomia se fesoasoani mai ia te au. Ia po o pepa foi a lenei auaunaga le leitio, ia manatua le tatou numera e pei ona outou silafia o lo o i luga o le tatou page. A o le aso 10 la o Tesema, le faamoemoe o le FA Supporter USA mo le latou sailiga seleni, aua faamoemoega o le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i Samoa mo le tausaga fou. O le autu lava lea ma le faamoemoe e saili seleni ai pea, ia, lenei matafale, ua pei ua taua mai Samoa o matafale, e lua matafale i LA, ia o le matafale o lo o tautua pea, ia ma le matafale o lo o tau tatala pea. Ia, o le matafale tautua la, ia, e matou te le amanaia le matafale tau tatala ma a latou foi faalelegafulu, ia ae fai lava la matou faiva o le tautua, saili seleni mo le Vaega Faaupufai, ia pe a tapa mai, ia aemaise foi pe a fea o matou laufanua nei i ni faigamalaga ma usugafono. matou te le tuua i lalo ia vaega, faatino pea le faiaiga lelei, ia pe afea e nisi foi o le tatou aiga mai Samoa, ia o matou laufanua nei. O le uiga lena o le matafale tautua, ia e tautua ma le malosi aua se leleiga o le tatou vaega. Matou sailiga seleni lena i le aso 10 o Tesema, ia faatasi ai ma se matou fiafia night e faahiu ai a matou galuega faatautua, faamatafale tautua o le Fa Supporter Group USA, ia mo lenei tausaga. O le a faatinoina i le address 604 Q Street, Wilmington, California, ia i le itula e 4 seia paia le itula e 11, mamafa le taumafataga. Ia, o lo o faatauina foi nai a matou tickets, $10 i le ticket. Afifio mai, tala mai aao, toatele lava e lagolago e ta te fetaui lava o matou e fast, matou e, ia, ae o le po lea, ia, o le a matou vaai tino ai i lou lagolago i le tatou Vaega Faaupufai, ia, pe moni la outou saunoa ma fetalai o i tatou uma. Ae na o se vaega toaitiiti o lo o faamaopoopo lea vaega, e ese mai le vaega malosi, i le matafale malosi e lua ai, ia matafale, ia, o le matafale faalele upu, ia, ma le matafale tautua, o lo o tautua leleoa aua le Vaega Faaupufai ma le tatou aiga i Samoa. Manatua ane, si a matou taumafaiga lena i le po o le aso 10 o Tesema, aua le faamoemoe lea. O le ua 29 minute e tea ai nei le itula e 4. Toe faafeiloai atu i le mafuta mai o nisi o lo tatou au mafuta ma lo tatou aiga, tamaitai tiakono ia Talapeli ua mafuta mai, talofa. Ia tainane foi o le Leiga Leota, le uso ia Tamauli, ia, ae tainane foi o le tamaitai ia Lua Tapu Bradford. Ia ma le lautelega foi o nisi ua le maua atu o outou suafa, ia afifio mai ma tala mai au faatalofa atu i le agaga faaaloalo. Ia, faafofoga mai i se isi a tatou pese lea, ia foi mai, faamaea atu le tatou polokalame o le Saafi o le Faiua. Ole, o lea ua tulai mai le tatou taimi toe 25 minute ona ta lea o le itula e 5. Ia e le o toe tele foi se tatou taimi tatou te mafuta ai, ae tainane foi o le faaauauina o le tautua a le siufofoga o le taeao fou mo lo outou paia Samoa o lo o fita maimoa ma la outou tapuaiga a o matou tautuaina pea lo outou paia i lenei aso. Ae o le a taumafai e folafola malie atu foi nai vaega tau faaiuiu o le tatou polokalame i lenei aso, aemaise lava ia nai upu ia o le tatou gagana faafailauga ua ou aumaia se i toe faafoi ai le tatou vaai i le afuaga o nei mea uma lava na tutupu ua faaumiumi ai ona le maua se toa lelei, po ua le mafai ai lava ona toamalie lagona ma manatu o tagata, ona o le agaga faumalo, agaga le fia toilalo o nisi foi ua silafia uma. Manatua ai lava ia nisi foi o palota tetele a atunuu lauiloa o lenei lalolagi na feagai tonu foi ma le taimi lea. A manatu i ai ina ua i le Malo tele o Peretania, ina ua iloa lava e si alii sa Palemia i lena vaitau, ua mamasagia le tofi o le atunuu ona o ona uiga sa pei e le ano ai i le manatu ma le sa'i o tagata. E le i faafualeva lava ona ia taumafai e faagatua i lagona ia. Ae ina ua ia usitaia le musumusuga a le Agaga Paia e ala i le mea lilo ia te ia lava ma le Tama o i le lagi, na maua uma lava e le lalolagi atoa lava le faamavaega a si alii foi taitai o le Malo tele o le atunuu. E le i mavae atu nei ina ua uma atu le faamavaega a lena Palemia o Peretania, ae filifilia le Palemia Tamaitai, talavou, saoasaoa le faiai ma le mafaufau, lelei le aoaoga, tamaoaiga i lagona ma manatu o upufai o Malo. A o fea na i ai? Leaga na ia faamuamua lona, lona tomai ma lona atamai. Sa taumafai foi e fagatua i lagona ma manatu sa'i o le Palemene ma tagata lautele. Ae na alualu lava, lolo lava i le agi o le au a le matagi. Fisaga i lana faalogo le agi malu o le, o le musumusuga a le Agaga Paia, faamavae, e le i leva tele atu. Fou nei la le Palemia lea e ui lava ina o se tagata e faapea o se tagatanuu ese, e ui ina soifua ma ola i totonu o laufanua o Peretania, ae ese lona tupuaga. E sau ai la le faamatalaga o le Palemia muamua lea o Peretania ua filifilia ai se tagata. Ae la faitalia ia Peretania ma lakou mea. A o le agaga e tau tulituliloa, o le agaga o le tagata na mafai ona faamaualaloina lava e ia ona lagona. Ae alofa i le lautelega o le atunuu, le fanau o le Atua, ua amata ona vaeluaina ma fememeai, ona o le le mautū o pulega faale-Malo. Na ia le faamuamuaina ai le tamaoaiga ma le taualoa ma viiga, ae savali faatamalii i tua. Lenei foi atunuu tele, e tiga se le fiafia o le Peresetene na i ai talu ai, ina ua tele mau ma faailoga e na e na te silafiaina ai ma ia faamaoniaina ai le gaoi o le palota na fai a lenei atunuu na mafua ai ona tulai mai se faigamalo fou. Na faifai lava lona tetee ma lona le fiafia i le iuga o le palota, ae na faamaulalo lava le loto, gaua'i ma alu ese. A malo tetele, malo iloga o le lalolagi. Ae a le ta faigamalo Samoa? Se faauta o le a atoa le 2 tausaga o lue. E tiga lava ona iloa e le tagata le mafua ai ona namu leaga mea ia e tutupu mai nei i lo tatou atunuu. O ia le faapogai o mea uma, mea leaga uma, mea pepelo uma. A o lenei lava e fai. E matautia ia ituaiga mea. Liliu ane loa la i le tafatolu faatauagai ia na toe pese mai talu ai nei ia ina ua tupu le mea lea i le au lakapiliki lena tapuaia uma e le lalolagi o Samoa. Ua tateia ai lona lota toe faalogo atu o saunoa mai ai. I le tafatolu lea fefaatauagai e fatu ai le Malo Tutoatasi o le atunuu lenei. Talalelei, aganuu, Malo faatemokarasi. Ua ua toe foi lava le pusi i ona puaiga. A o mea na tuvivili ai le mulivae kalepe, aganuu, silafia uma. Apo mai le tofi faipule i lalo o le taitaiga a le Malo, momogo i ai ma sui o tamaitai. O le a le mafuaaga? E faigofie ai ona ofi lana pule i totonu o le pule mamalu a alii ma faipule i so o se afioaga o le atunuu. Mimilo mai ai i ina le ulu o le povi vaeane le faafofogaaga a le atunuu. Taitai o Ekalesia talofa e. Na le oo tele lava leaga o sa seei ai nisi o faifeau iloga o le talalelei, o toa o le talalelei. Sa ou galue ai i lalo o latou taitaiga. Po o le a lava la se tulaga na oo i ai le latou faalelegafulu e ala i le tofa, ia, o le a le taea e se faamatalaga leaga e ava tele. Ae o nisi o le aufaigaluega a le Atua o lo o i ai, e le o i latou uma foi. Ou te talitonu i le Peresetene o Ekalesia Kerisiano Soofaatasi a Samoa i le taimi lenei, o le koa o le talalelei le tagata. O tagata o le aganuu. Atonu o le a faamamafa i lana tofa, faamanatu i le aufaigaluega o lo o lipoia upu o le tuufaatasiga o Ekalesia Kerisiano i le atunuu. E leai e le o le mea lena na mafua ai ona faauuina i latou i le talalelei a Keriso. Kue pea mea faapolokiki latou ia e fai. E i ai lou manatu, o le taitaiga tonu lena o lo o taitai ai le Peresetene o lo o i ai i le taimi lenei. Masani lelei le auauna a le Atua. Masani ona uiga. Tagata o le aganuu. A o nisi la, pei lava ona ou avatu. Lea na taumafai atu i Laepa e aumai i lalo o ona apaau. Kamaga ua magosua ai le upu faifeau. Tulou lava lo outou tofi i le aiga Sa Levi. A o ituaiga faifeauga. Na ala ona o e faifeau o le lama ai o oa o le lalolagi. E alu atu sao lava i inei le upu. Ioe. Tulaga lana. Lea la ua mafua ai ona ou toe aumaia alagaupu ia a le aganuu. Leaga e le i finagalo le Atua, o lau lava lea mau. E le i finagalo le Atua i se taitai e taitaia i se tagata amio le tonu. E taulagi le amiotonu ma le pule a le Tulafono, ae le o savali ai. E le i finagalo la le Atua e taitaiina e se tagata le amio le tonu le Malo o Samoa. Na mafua ai ona paʻū mai ai le mea maualuga, alu ifo a Kiko. Atonu na faateia uma le lalolagi ina ua sa i ai le manatu e le toe toilalo lenei tagata. Ova ma le 20 ma ona tupu tausaga o lana taitaiga. Ae leaga e leai se mea e faigata i le Atua. Ua mafua ai ona sama se ua mago, fili i le tai e le Atua se ua agavaa, aua le sa folau o lau faigamalo Samoa. O le tagata ua mago lelei ua tatau ona sama i oa o le lagi ma oa faalelalolagi e tamaoaiga ai lana tofa. E fai ai ma le alofa le faatinoina o lana tofa aua le taitaiga ma le folau ai o Samoa i lana faigamalaga. A o se tautai na fili ai e le Atua i lona atamai na te faatonutonuina ai le sa folau o Samoa pe a lukaluka le tai, pe a siisii ma fatisisina galu o le gataifale. Lea na tofi mai ai i le lagi, taitai latou te pulea le atunuu. E tusa la pe tatou te manatu pe aisea ua faafaigata ai ona ioe mai nei tagata ma, ma e o lo o lagolago i ai, taatia ai pea. Fai lava i latou. Soifua le Atua e oa ai le aganuu a Samoa, tatou te tapa i ai. Pau lava, pau lava lea o le fagufagu ma le tatalogo pea ma se fau a le tatou saafi a le faioa Samoa. Tatou savavali ma le matatau i ala o le Atua. E atoatoa ai ona toe fo'i atoa Samoa i le tino mai o le upu lea, mamana mamala. E lē faafeagaiina le mamana ma le mamala o le Atua Silisili Ese. Ae ona o le afia ai o le mana o le Atua iā Samoa e ala i tamā ua fai i lagi le folauga, na o latou tapenaina le matagofie o autū ma auaga Samoa, na e tou te silafia. Fai mai upu a le, aua ne i faasilikofo se isi i ai, leaga e tuai lava ae fai mai, ona o Samoa o le atunuu e mamala toe mamana. Lena, e tumatie lava le Atua ma lona mamalu silisili ese e mamana ai ma mamala ai mea uma e faatino ai lona finagalo. Ae leaga ua tuu, ua ia tuu ona paiaga na e li'oli'o ai tofi na ia foa'i mo Samoa. Tau la ona toe tepa i ai le tofa ma le faautautaga a le pule mamalu a alii ma faipule o so o se afioaga i lo tatou atunuu o Samoa. A faapenaina ona o tatou fai, lele ua tuu e le Atua, le na sama ai se mago i lona finagalo e tuu e fo, e kapeteniina le sa folau o le Atua. Na tuu ai e le Atua le kapeteni ua ia silafia e na te le ulituina le sa folau o Samoa i le loulouā o le vasa ma le faigatā o le au. Lena. Ona ogatusa ai lea faigamalo faatemokarasi ma le aganuu. Faatasi ai ma le tula'i mai o Ekalesia e toe galue'ina le talalelei a Iesu Keriso i le alofa e pei ona fai e augatama i ona po o le amataga o le Ekalesia. Ona toe tula'i malosi mai ai lea o le Tafatolu Faafetauaga'i o lo o faavae ai lo tatou Malo ma lo tatou atunuu. E tau ia ina ia uluulu matafolau le alofa ma le finagalo o le Atua i so o se Samoa lava. Tuuaia i matou tataa ai i nei atunuu e pei ona lalau ai i matou e le tamaloa e le fia toilalo, kaatia pea ia ona uiga, aua le toe amanaiaina, o le tagata ua faateaina, o le tagata ua, le, ua faaleaogaina e le Atua ona manatu. Ae mo i tatou lava, na ia o tatou alolofa i lo tatou atunuu. Ioe. Tatou iuni lakapi, ia, faifaimalie outou faiva. O le mea sili ona faafetai i le Atua, ua ae malo faiva ma la outou faatamasoaliiga na outou alo i ai. Lakapi iuni, malo le tau, matagofie, na e tou te manumalo i outou i la outou taamilosaga na faatino nei. E talofa e, ua feagai lava lo outou alofaiva i ia foi ta faagatama ma lea taamilosaga ma le laualuga i le mafaufau tapuai a so o se Samoa, o le alofaiva o outou uso sa tauaveina le Toa Samoa. Ae le i misi ai le lagolago ma le tapuai gugu a agaga mo outou. Malo le tau, malo le toa. Ia, faiva o le lumanai aemaise faamoemoega i nisi foi o taamilosaga, e i ai le agaga lelei o le Atua e faafoefoe malie ai la outou tofa ina ia atamai aua le tautuaina o Samoa e ala i faagatama. Lakapi liki, ia lea foi ua alalaga mai i latou foi o lo o lagolagoina ia le taitai i lo latou taitai faatea, faateaina, ia, ma upu e faapea mai, e ofo i lenei faigamalo pe a uma lenei masina e le i ai so latou fuafuaga ma. O le mea e faamanatu atu, e leai e le limataitaiina faaiamakau ia tama fanau o le atunuu aemaise o i matou i latou e o sa i ai o latou atalii i le taaloga lea. E le taitai faaiamatauina i se manatu o le Malo. Tulou le tofa liuliu o le faigamalo. Aemaise la outou na e lagonaina le lagona lea. E le faapea a valaau mai loa ona taufetuli atu loa lea. Leai. Ua laulau nei la le tataa, o le a la le mea ua toe kapakapa i mai faapea. Manatua, umi le taimi na misia ai e tama o latou aiga, i latou ua faaipoipo, fai aiga ma fanau. Galuega isi mea. Aemaise o kalapu taaalo o lo o maua ai foi e nei alo fanau ia faamanuiaga i mea tau tupe e ala i kalapu o lo o taaalo ai. Le lea ua outou silafia le faailoga lanu o Ausetalia e ala i talanoaga ia i luga o le upega tafailagi. E tau le amanaia ai ia atunuu o faasinomaga o nei tama. Ioe. Ae le faapea la o le a fai i lo outou loto ma se loto o le faigamalo. E le o i ai foi tui valea i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma le Malo. O ai a le mitamita e fai se faaafe i ana tama fanau? E maualuga le mea ua o latou faamatie mai ai le fua ma le tagavai o le atunuu. E ui lava ina faaleiloga ona se iloa e nisi o leoleo o lo outou faigamalo ma le Ofisa o Leoleo corrupt lena e i ai. E ui lava ina valelea ai leoleo, leai se suesuega, pei lava o le a galo nimo atu lava na mea. Ae maualuga le mea na ave i ai e tama fanau a le au tataa le fua a le atunuu e agiagia mai ai. E le faapea la a valaau mai lava e. Ia aemaise, o lea ua oo le faatatau a la outou Taitai Sili faateaina i tupe o le poloketi. Ea, o toe alaga foi la ea. A o le a sona, na ia manatuaina o tupe o tupe a tagatanuu ma itumalo i le taimi na seei mai ai le taitaiga o le atunuu. E le i ai ma sona manatua lava ma sona mafaufau i nā lagona o tupe o lo o tafili saunoa ai, o tupe a tagatanuu o le atunuu o Samoa. A lele ua vave aga 10 agai i le 20,000. Ma faapea mai o le a atoa le fia tausaga o tatali lava le... E leai ma sau feau i le mea lena. Lele ua avatu le tala a nisi foi o Minisita sinia o le Faigamalo, tapuai, malolo. E le o i ai tui valea i le Malo. O taitai na filifili e le Atua, e te le faatonua. Me le a ua vave na toe tautala mai ai o tupe a itumalo. E lipiola lava ma sina aso a se tasi o le umi ma le faafualoa ai o lana taitaiga, na manatua ai o tagatanuu o Samoa e ana tupe. Talofa e. Ua so o se ala e te migoi ai, ua oo lava i tupulaga lalovaoa o le atunuu, ua iloa lou kalapelo i ngā kekele. Mai o upu a sa masani ona ou talanoa ai i taimi ua mavae. So o se tagata pepelo lava i le soifuaga nei, e faigata ona toe talitonuina. O lena. Onosai, tapuai lelei ma le fifilemu. Ia o le a pisa fua i le 10,000 po o le 20,000. E le i sao ma amiotonu lau faatautaiga ma ou tagata na i lau komiti o tupe a lou itumalo. Po o fea e kami mai ai le suamalie aati o a outou pepelo, ua le toe talitonuina outou. Ia, alo a i ai i le lumanai po o a ni pefea o le a tutupu mai. Ina ua outou soli le tulafono o aiaiga o le poloketi. Ae mo le faigamalo o lo o tulai mai nei. Aua ne i galo ia te outou. Na auina outou e le Atua e sama auā le faigamalo ina ua mago lelei la outou tautua. Ina ua mago lelei i luma o le Atua la outou amio e fetaui ma Samoa ma lana faigamalo. Aua foi ne i galo ia te outou, o outou lava o tautai e silafia lelei e le Atua. Tou te le ulituina le sa o Samoa i le faigata o lana folauga. Aua la ne i galo. O le fautuaga a lau tatou polokalame o le Saafi o le Faioa. Ma le auaunaga lava lenei a le siufofoga o le taeao fou. E le milina faauu upu o le tatou vanonofo. Lafo faaaufala atu, se i silasila lava i le pule a le Tulafono. O lo o i ai lava nai vaega o lo o sasala mai e le manogi lelei. Ae aua ne i ela ai, fautua atu ma talosaga atu ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Tamaitai Palemia, se i liuliu i ai le tofa, ma se i mataala i ai le silasila. Leaga o lea matou te maua atu ata, e le mailoa. O tagata na e filifiliina tou te malaga faatasi ma outou, atonu o lo o i ai lava le iuka i totonu i ina. Le pue ou ata ma lafo i a latou supporters, na aumai ai lea o faitioga. Ae le gata i lea, o e a o lo o fufui faatasi o latou aao ma ou aao i totonu o le tanoa. Lea e matau atu, toamalie ma le filemu a latou galuega o lo o faatino. Ia, alofagia e le Atua lau taitaiga Tamaitai Palemia o le tatou Faigamalo. O outou lava na sama ai lo outou mago aua Samoa. O outou foi o tautai na fili faapitoa ina ia folau i manu le folauga a Samoa. Aua ua silafia e le Atua lo outou atamai i le gataifale ma ona faigata, tou te le uli tuina ai le sa folau o lo tatou atunuu. Tatou polokalame lena o le Saafi o le Faiʻoa i lenei aso. O le ua tea le 5 i le minute e tasi, ae o lea ua toe 9 ma sekone taimi o le tatou polokalame i lenei afiafi. Ia, se pese lea mo la outou fita faafogafoga Samoa, usi mai le faafofoga. Lenei Kirisimasi ou te manatua pea lava oe. Manatua pea oe i lenei Kirisimasi. E ui ina faigata ua misia o ou foliga ua tatagase ai nei lou fatu o ia e tafia vaai atu atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo manatua pea oe i lenei Kirisimasi e ui ina faigata e le vaaia o lau ataata ua tatagase ai nei lou fatu o ia e tafia vaai atu ae atonu e iai se aso e tali ai o lau tatalo manatua pea oe lau pele i lou loto e e maligi loa i mata le manamea. Taimi o aso fiafia le aso fanau o Iesu le Mesia le taunuuga lea o galuega iu ma le manuia. A o le au faatali pea pe sau afea le manamea. Atonu e i ai se aso e tali ai o lau tatalo manatua pea oe le manamea i lou loto e e maligi loa i mata le manamea. Se i fai mai se tala tafia opo atu mafusi mai oe e malie ai lou loto e. Lenei Kilisimasi ou te manatua ai pea lava oe. Lenei Kilisimasi ou te manatua ai pea lava oe. Lenei Kilisimasi ou te manatua ai pea lava oe. Ia, o lena sa taualuga atu e le faafiafiaga a le fetalaiga o alii o aiga, Tofa ia Tui Eti Taualepini, ia le tatou polokalame foi ma faafiafiaga o sui, sui fefiloi e faafiafiaina ai lo outou paia ma lo outou mamalu a o outou mafutaina le tatou polokalame o le Saafi a le Faioa ma le auaunaga o le siufofoga o le taeao fou i lenei aso. A ua uma le tatou polokalame, uma foi le taimi. E i ai le manatu tatou te toe feiloai i se taeao muamua, le agalelei ma le alofa o le Atua. Faaiuga o lenei vaiaso, ia to ni manu i ina, tele ia te outou, itiiti ia i matou. A o la outou auauna lenei o soifuaina, ia faatasi ai ma le o lo o ta'i le soa, le susuga i le Aoao ia Tuilaepa, ma te faatofa soifua atu, ia manuia tele le weekend. Soifua Samoa. Ua manaia le faatasi. second you have a kid, it's like your heart is living outside of your body. That's why it's so important for us.